Eh a van dih man ma okay. Van si ko sela vaya biahmai thi le a ve dangdang kan van chim pah lai i mi hngah pah khan a ruang cu khati i music maw hla dangdang kan van chuah mi maw kha pawl khi an hnu i van ngai mi hna caah khin hna hnok ngai i ya zei dangdang te kha van chuah lem loin rak lut hmasa mi hna tu nih khan zaangfah tein tutan kan live thlahmi kan biaruahnak kan biasong tlorhnak te kha rak kan share piak cu hram law timi te kha zaangfah nawl kan van duhmi hna si. Tutan hi biasong tlorh kan ti i biasong tlorh timi cu Lai holh kha va si ko i capo kha kan chim lai khi a si lo le si lo kha kan chim lai tinak kha si lo i Mirang holh in talk show podcast hei ti men duk phunphai khi si ko interview kha si lem loin atu lio US kong kha kan hmuh ning kan ruah ning tete kha kan hei chim cian kan hei ruah hna lai ti kha a si ko i biasong tlorh kan ti tikah khan a zei pipa lo a huaha lo bantuk ah khan kan ruah lo ding kha a biapi ngai timi te kha biahmai thi te khan van chim ta ka duhmi si. Tutan hi hika hin US cu riantuannak ram a si i kan i manh lo ngai hna cio cu cu lakah cu hika ku sung sung pa Salai Lai Ram Thang siseh hika kan hawi simi Pu Mang Khup Ling zong siseh law caan van ka pek i tu bantukin caan ṭha kan van ngeih khawhmi kha a sunglawi an cungah lunglawmhnak tampi ka ngei timi kha van chim ka duhmi si. Cun atu lio US ram kong he pehtlai in theih hngalh kan duhmi tete hna zong kha kanmah nih a ceih a rel awk kan theih lomi tete nan theih siah khan cun comment ah khan zalong tein biahalnak te hna zong kha van tuah u law a si khawh chung tenh khawh kan van zuam lai timi te zong kha van chim ta ka duhmi si. Le hi kun sung sung pa he kan van sawm hmasa lai i atu lio a bikin cozah atu lio cozah kharnak kong kha kan tlang tar a biapi bik cu a si lai i hi cozah kharnak kong kau he pehtlai in thilum te ning le sining kha hika kusung sung pa nih a van chim hmasa lai cun hika voi nih Mangkhu Bing nih kha a van peh lai cun hnu ahcun keimah zong nih khan chap ding um si le ka van chap ve te lai ma te khan biaruahnak kha van thok hna usih law pakhatnak bik ah kusung sung pa nangmah kan van in sawm to lai. Si, kai lawm tuzan hi caan sunglawi si ka hin Mangmang zong nih a van kan telpi caah khan lunglawmhnak tampi ka nei. Hmunkhat ah hin kan ṭhuṭi kho sa tuk bal lo tu hi voi hnihnak hrawng lawng si rua ka ti. Si, tuzan cu Mangmang biachim tu hi tam deuh ngai usih ti kha ka duh ani hi a chunglei i lutmi si, ṭha te cawngmi si. Cucaah cun amah chimmi ti hi biatak tein keimah zong ngaih ka duhmi si le si caan ṭha kan neih khawh caah khan kai la kai lawm tuk ti kha van chim ta ka duh. Le kan kan ko fiang ma? A fiang fiang. Eh ṭha kai lawm. Si nan theih cio bantukin US fiscal year timi cun nan theih bantuk khan October ni khat khan ai thok zungzal mi kha si. September thla ni 30 tiang ah khin acozah nih funding tuah dingmi kha a pass kho lo, Congress nih an pass kho lo. Republican atu lio cu Republican cozah nih khan an hruaimi si caah khan te budget paoh hi Republican nih khan an nammi si. Le House ah khan an pat cang asinain Senate ah hin minung 60 nih khan vote ngah hau mah kha 60 khan tlin kho lo Republican lei nih hin a tlawm bik Democrat lei minung panga an herh mah kha panga an herhmi kha an tlamtlinh khawh lo ruangah khan government shutdown an tuahmi si le tuten dong he a biapi deuh i kan van chim si si Democrat nih an tuahmi si Republican nih government shutdown an tuahmi si lo Republican nih cun on a duhmi an si tu lio cozah an si cucun a luan ciami kum li chungah khan Republican nih government shutdown tuah an rak tim lio ah khan Democrat pawl nih government shutdown cu mipi kan na tuk cucaah cun government shutdown cu ṭha lo timi kha Chuck Schumer te hna zong si hna seh Nancy Pelosi te hna zong nih biatak tein rak chimmi si. Asinain tuten President Trump a term khatnak van tlin a kum khatnak ah ti bantukin government shutdown an van tuah tikah khin an chimmi bia khi hnu le hmai khi piangpian bak si sanchin phet si te opposite bak ka si. Le tuten government shutdown an van tuahmi ah hin zeidah a biapi bik i a van um kan ti si si ahcun a pakhatnak ah politic lei in kan ti la cu ti politic ai ai tel. Mah cu zeidah a si kan ti si ahcun border security ah phaisa zat dah kan hman lai, cun social program ah zeizat dah phaisa kan hman lai timi pawl ah khan an ruahnak kha ai kalh. Cun a pahnihnak ah House le House nih a pass hnu cu si lo si le Senate nih a pass mi kha House nih a pass ve hau. Cu si lo si le House nih a pass mi kha Senate zong nih a pass hau. Mah kha a pass hnu lawng khan President nih khan minsen a thut hnu lawng ah khan mah bill kha a nung kho ding si. Mah kha a di mah kha an pass hnu lawng ah khan cozah nih khan budget a neih lai kha budget ning khan cozah kha ran ding si. Asinain Senate nih an pass khawh lo tikah khan a zeitik hmanh in lam kha um ti lo caah khan September ni 30 ah khan thok khan atu tiang ni 16 ma si cang cu atu chun ni tiang kha government shutdown khan tu an tuahnak si. Le tu tiang government shutdown nih khan zei bantuk dah impact a tuah kan van ti si si ah khan cun a pat a pakhatnak ah khan khi National Park le Museum timi pawl ti a cozah nih neihmi panchian pawl cun museum timi piahṭeih pawl kha i rianṭuanmi pawl kha van hnursuan hna. Cun pahnihnak ah federal agency timi pawl khan si, housing ti bantuk, cun education ti bantuk, cun environmental program ti bantuk pawl khi shutdown tuahmi an van i tel. Mah kha i rianṭuanmi pawl ti employee pawl. Cun federal worker chungah khin minung tam nawn kha falong an ti hna i te zei kan ti lai, Mirang holh van chim ahcun without pay until the shutdown ti khi si. Shutdown chung paoh kha falong tuah chung ding, an rian kha phaisa phaisa pe rih loin dinhter chung kha si. Le budget an van neih tik tu ah khan bek phei khan phaisa khan van ngah dingmi khi si. Cucun zeidah a van hnursuan rih kan ti si si ahcun atu i passport a tuahmi pawl, cun visa ti bantuk, cun federal i grant ti bantuk pawl kha delay an si. Cucun green card sokmi ti bantuk, cucun immigration lei pawl i rianṭuanmi pawl tampi kha delay van um. Le hi chungah hin essential service a simi pawl a bianabia military le national security kha cu duh zong duh lo zong ah khan a on hau. Mah kha pawl kha cu zeidah an si kan ti ahcun ralkap, cun ramri vengtu pawl khi ti border patrol pawl, cun FBI, ramchung ṭhohhlanzi pawl, cun intelligence agency te pawl mu, CIA ti bantuk pawl kha cu duh zong duh lo zong ah khan essential an si tikah khin an on. Le ralkap cu Donald Trump nih khan khi tariff a tuahmi chung khan ti billion zeimawzet kha a chuahpiak hna i ralkap pawl tu kha cu atu hi ṭha tein lahkhah an pek hna. Cun a van hnursuan rihmi cu, sorry, essential i a kalmi ah hin cun US Postal Service pawl hi ti sa pawl hi punghman te hin duh zong duh lo zong ah hi cu khar awk ṭha lo ma hin kal. Cun Social Security le Medicare, Medicaid pawl zong hi khar awk a ṭhat lo caah khan mah pawl zong an khar lo. Cun acozah nih sizung an neihmi pawl te ralkap siseh, cun acozah nih sizung an ranmi pawl, hospital le emergency pawl hi mah ti hi mah hi cu essential pawl an si caah khan khar awk an ṭha lo i mah kha an ran. Le a tam deuh hi cu without pay in tu hi rian an ṭuan, ralkap dah ti lo cu le bek pay khan a kalmi si. Le nan theih bantukin US cu a tam deuh cozah rian ṭuan hi cu paycheck to paycheck i a kalmi kan kan si. Paycheck a rat bakin kan bill kan i pe mu, utility bill, in mortgage ti bantuk, cun insurance ti bantuk mu, khi motor loan ti bantuk pawl kha kan pek, paycheck to paycheck a kalmi kan si tikah khin minung tampi khi impact a tuah hna. Le cucaah cun tutan i Democrat pawl i atu ban i government sutdawng an tuahmi nih khin tam ngaite impact a tuah. Le caan a rauh si si ahcun mah hi federal employee pawl hmanh khi zeimawzet cu lay off an tuah te hna lai ti khan ka zumh ning si le ti. Le tuten government sutdawng hi cu a rauh sual si ahcun US economy hmanh zong khi zeimawzet cu a hnursuan khawh men timi te kha hawihlan bik ah ka van chim ta duhmi si. Kai lawm. Okay, ya hika midang kan van peh hlan ah khan atu kha zei ruangah dah government shutdown an tuah timi le government shutdown an tuahnak nih zeidah an hnorsuan i cun zei bantuk kha dah loh theih loin pehzulh rian ah pehzulh a haumi ti pawl kha ka kan usung pa nih khan tlamtling te van kan chim i hika hin kan hawi Mangkhulin khan van kan pe piak lo tiah ka duhmi cu di zong nih hin ngai kan ti si ahcun ram kan dawt ruangah US kan US mipi hna kan dawt ruangah ti bak kha si le ar lei zong nih hin US mipi hna kan dawt ruangah ti bak kha a si ve i kha tikah zei cu dah a dik deuh hnga? Cun D lei ah hin teh tahchunhnak ah senator pakhat khika senator dak si kha pal bang hna kha cu D lei nih kha government shutdown an kalpi lengmang mi kha a duh lonak kha a chim lengmang mi pawl kha ka hmuh le mu. Kha bantuk D lei in teh kha bantuk government shutdown a doh mi atu i D lei nih an kalpi mi healthcare bawmhnak ca i budget an halmi pawl a lung a tling lomi hei ti bantuk hna kha D lei ah hin teh zei bantuk dah an um hei ti bantuk pawl hna kha tlamtling deuh von kan chim piak ṭhan ve law lawm ko hnga. Siseh ka lawm. Hmasa i ku sung pa vun chimmi kha kei zong tuzan caan hmun khat kan cu ṭhi kho i lawmnak tampi ka ngei. I a kan host tu Salai Lian cung zongah lawmnak tampi ngei ti kha mu. Hmasa vun chim ka duh i a kan ngaitu mipi nan zapi te cung zongah kan i lawm. I atu hi government shutdown kha vun si ku sung pa nih tlamtling tein vun hrilhfiah cang i ti. Salai Lian nih vun ka halmi ka vun leh hlan te ah cozah khar hi Biden chan ah khan voi kum hnar um lo te cun Trump chan ah khan atu hin voi thumnak cozah an rak khar piak a si. Kum khatnak a Trump khatnak a rak tuan ve January 2018 hrawng ah khan te pakhat voi khat an rak khar piak. Cun 19 a voi khat an khar piak rih. Cun atu hi a voi thumnak an khar piak. Obama kha voi khat an rak khar piak kum riat chung kum riat chungah. Cun President Clinton kha voi hnih an rak khar piak. Cun George H.W. Bush tu i President Bush i a pa ti First Bush kha voi khat an rak khar piak. Ti khan si. Atu cozah an khar chungah hi tampi kha ṭhi te ku sungpa nih vun chim cang i atu cozah i benefit kan sokmi vialte kha atu kha tlawmpal cu delay a delay tampi aa tuah cang lai. Kha cozah benefit a duhmi pawl cu ahodah si khi a sifak deuh kan ti lai ti dawh lo lo na tein kha a hmanmi khi si ko i khi cozah bawmhnak aa hngat deuhmi minung hna kha kha pawl kha atu ah tampi kha ṭhih thei cang hna lai. Tahchunhnak ah a naite ah rian a ṭuan lomi hna, rian aa phuahmi hna an um ahcun application an sok ahcun atu ah minung kha an i za ti lai lo i ti. Cun le minung zong kha kha tangka pek loin zeitik hmanh rian ka ṭuan huam lai lo cu mu. Kha ka bill kong ah ka lungre thei lai, ka fale kong ah ka lungre thei lai. Khi zeitindah la ka pin cun te tangka cu an hmuh ka hmuh chan te ko hnga. Sihmanhsehlaw atu ah ka lungre a theihmi hmanh kha khi a tam tuk cang cu mu. Tikhan si acozah rin acozah benefit a sokmi vialte food stamp sia Medicaid sia khi vialte kha atu ah delay tampi kha tuah khomi kha si. Ni a Democrat nih misifak caah healthcare caah tahchunhnak ah tu healthcare Obamacare ruangah khan si ko hi te tu hi kha ruah ve tu cozah kan kharmi si an ti ko na tein atu lolo se harnak a tong bangmi misifak hna kha zeihmanh khan rel chan hna lo cu. Hi zom hmanh u law misifak ca kan tuah an ti harnak an pekmi cu misifak hi si ṭhan te. Ke an chimmi le an tuahmi te khi ke opposite, very opposite bak in si Democrat pawl kha. Cun atu a rum bik a ruang a ruang ngai zong khi an ngei tuk lo nain an chimnak ah a rum bik an chimmi cu atu 2025 a dih in hi Obamacare subsidies timi kha a tlau ding kha si. Khakha Obamacare subsidy nih a tuahmi cu atu cozah Medicaid kan sok i tahchunhnak ah premium hi kan pek chih cu mu, cheukhat cu anmah le income hawih in khin fanghra maw 50 maw tibantuk kan pek chih lengmang. Kha pawl kha an pek hnu in a tangmi kha mah Obama subsidy nih khan a pek piak hna tibantuk khi si. Khakha atu 2025 a dih in hin a dih ve cang lai. Khakha Democratic pawl nih khan khi tatain tu khan duh mah Obamacare subsidies kha mah kha an duh i Republican nih khan cun hi cu vei kan zoh than ta lai ti. Atu nai Big Beautiful Bill an pass mi ah khan tampi kha tel cang. Hi cu Medicaid ngah hnga ding cu a herh bangmi minung ti. Tahchunhnak ah kan theih kan theimi minung zong tampi an um ko cu. Food stamp ei hnga bak lomi minung hna kha food stamp ei mi tampi an um cu mu. Cun le Medicaid a ngah hnga lo ding minung bak hna kha an ngahmi tampi an um cu mu. A ruang cu acozah system kha play an thiam ngan ti le cu acozah system ning vei hawih in khan rian ṭuan an thiam caah khan Food stamp ngah hnga lo ding zong nih khan tampi an rak ngah. Cun Medicare ngah hnga lo ding zong nih khan tampi an rak ngah ruangah khan hihi cu food stamp le Medicaid kan tuah hnawhchan bikmi cu a sifak bakmi a herh bakmi cozah bawmhnak lo in a nung kho hnga lo ding minung ca lawng ah kan tuahmi si caah a hramthok in kan rak i tinhmi kha kha kan tlinh hau te Republican nih khan an ti ca khan te. Tahchunhnak ah an tha lo Republican hi an tha lo sihmanhsehlaw a herh bakmi lawng kha pek ding kha ti kha an duhmi kha si. Tahchunhnak ah Republican in an chim an chim rihmi cu mino hna hi te rianṭuan hum loin inn ah um ko in video game hna play sawmi te aa chiah sawmi hna kha kha food stamp an sok Medicaid an sok cozah nih le kai an cawm hna cu mu kha bantuk hna kha rianṭuan cang cang hna si ti khan duh i a hlan zong ah khan tampi kan rak chim cang i kha bill One Big Beautiful Bill nih zei zei pawl dah tuah timi kha te a hlan zong in thil zong ah kan rak chim ta cang i kha pawl chimnak cu kha pawl kha rianṭuan ṭhan cang hna seh acozah bawmhnak in hngat ti hna hlah ti kha an duhmi khi si. I mah mah ruangah khan si bik i atu ah Republican an timi cu okay kha bantuk ruahnak hna kha nan duh ahcun acozah hi kan ong hna i kan ong ṭhan hnu ah kan i ceih ti hna lai a dang issue pawl kha ti an ti hna. I atu ah Republican an chuahpimi continue continue resolution an timi kha cozah on ṭhannak kha March thla khan aa lo bakmi mah kha an rak vote cangmi kha si. Democrats zong nih an rak support, Republicans zong an rak support. Nain atu tu atutan tu hi cu Democrats nih vote an pe duh ti lo. E hi cu kan vote kho ti lo an ti. A hlan i tu le tu Biden chan nih voi 16 bak an rak vote cangmi kha atu cu an lung an i thleng i an vote duh ti lo. Mah ruangah khan tihin si. Atu hitin a kal peng ko ahcun Illinois zong nih nizan ah khan ca an chuah i Illinois state nih khan ti an timi cu hi cozah shutdown ruangah hin Medicaid pawl kha silo food stamp food stamp a ngahmi pawl kha ti nga lo fawi cang tiah ca zong kan chuah cang. I state state tampi zong nih khan ka an chuah ve cang le tlawmpal ah cu a ruang cu food stamp hna khi essential si ko na tein zeitin na kan hman le ti khi te appropriation ka tuah chan lengmang ka hau mi khi si. Mah caah cun state nih cozah sin federal cozah sinah bill a kuat hna cun cozah nih an rak kuat tangka an pek hna ti bantuk khi si. Atu cozah an khar cang ruangah khan ti ka state nih khan bill bill cozah sinah bill va kuat ding kha an ngei ti lai lo. Mah caah cun state tampi hna cu food stamp a ngah lomi hna kha tampi an um an um te cang lai. Tikah hi ka chim bantuk tein Democratic pawl nih sifak ca kan tuah an timi pawl kha atu harnak an pekmi bikmi pawl hna cu sifakmi kan si cang. Van chap kho ta ma tlawmpal te. Van chap kho. Si mangmang nih khan tlamtling ngai na van chim ko nain pakhat te van chap ta ka duhmi cu atu Democrat pawl nih khin atu i an chim pengmi cu atu cozah an kharmi i zei kan ti lai an chim bikmi cu US healthcare kong hi si. Healthcare health insurance kong hi si, Medicaid le Medicare kong hi si. Mah hi a cawng piah peng le Republican lei zong nih an chim ve mi zeidah si kan ti si ahcun 1.1.5 trillion bak hi atu Democrat nih an duh ning ahcun 1.5 trillion hman in atu cozah hi 1.5 trillion kha nan kan pass piak si ahcun cozah kan on lai ti an ti hna mah kha kha le Republican nih an ti ve mi cu 1.5 trillion hi a kal ding mi hi illegal pawl sinah a kal la ti kha Republican nih an tuak ve ning si le mah hihi a biapi ngaimi si le nan theih bantukin US cu khoika ram vawleicung ram kip in an ra cu mu illegal zong siseh cun legal zong seh an rak ra US ah hin an rak ra hna i accident an ton maw damlonak pakhat khat an ton maw tlukrilnak an ton maw kha paoh ah khan duh zong duh lo zong a sizung kha rak panh cio si le emergency zong an phan cu phone cu si lo zong ah khoika hospital paoh kha an rak phan kha an phanh tikah khan minung tam a tam khi illegal pawl nih khin sizung an panh tikah mah kha accident an tonnak an rak i piah cun an damlonak zong an i piah tikah mah bi vialte kha a pemi hnakin a pe lomi kha a let in an tam tuk ti si. Le mah khi cozah nih khin illegal mah bantuk bill a pe lomi ca i a liam mi khi 6 billion a si ti si cu a tlawm bik in a tlawm len mu kum khat ah mah vialte khi a pek piak peng le mah pawl kha pek an duh ti lo atu lio cozah nih khin. Cucun pakhat cucun mah kha pawl minung illegal cu van tuak hmanh ulaw 15 million hrawng bak an phan cu mu. Atu Biden chan ah khin 10 to 15 million maw 20 million cu ahohmanh nih ṭha tein an thei na loin a tlawm bik ah 15 million hei ti ko usih. 15 million khi a tlawm bik an zaw lo ti ahcun 2 million tal cu an zaw la cu mu. Mah 2 million a zawmi chungah khin bill ṭha te sizung piah man a pe le pe lo khi an tam tuk la cu mah vialte bill khi cozah nih a pek. Mah kha bill kha cozah nih khoikan dah lak kan ti ahcun rianṭuanmi hna ṭhek in dawh a pek cu mu. Le nan theih bantukin US ah hin ṭha te ṭhek a pemi legal status ṭha te a neimi le US citizen tampi hmanh hi health insurance a nei lomi tampi cu kanmah cio zong kan si ko cu company kan ṭuan ruang health insurance kan ngah le si cu a lenglei cawk hna cu man fak tuk le cawk khawh cio si lo cu mu. Le kei chim duhmi cu Republican pawl nih khin mah kha illegal pawl kha zei kan ti lai health insurance kha pek piak an duh ti hna lo. Mah khi bantuk kan pek piak ruangah khin cozah leiba khi ka tu nan theih bantukin 37 trillion tiang kan phan cu mu. Le cucaah cun mah bantuk illegal ca i phaisa kan hmanmi hi ṭhek petu hna sinin phaisa kan lak caah khin ṭhek petu hna rethei tuk rianṭuanmi hna hi an re kan theih tuk hna cu si caah cun mah hi cu zeiti-hmanh in 1.5 trillion hi cu kan pass kho ti lo timi kha an dirhmun si ve. Mah ruang cun tuchun ni tiang khi a deal in tuah khawh lonak si. Mah te cu ka van peh tak ai lawm. Siseh siseh kan lawm si. Atu nan van chim ning ah khan cun tutan ni cozah a khartu hi vai ar lei si loin di lei nih an kharmi si. Pakhatnak ah van fiang cun pahnihnak ah di lei nih an kalpi ning cu e khate i phung ning loin ummi siseh mi zei bantuk an si sifak santlai bawmh herhmi paoh kha an herh ning cio in hei bawmh ko ai ti bantuk asinain ar nih khan cun rian a ṭuan khomi paoh rian ṭha tein ṭuan hna seh mah tein i cawm hna seh mah tein dir hna seh ti kha an ruahnak si. Cu pin ah health care hei ti bantuk hna zong kha a zate in phih le lak kha si lem lo khan a herh bakmi lawng rian a ṭuan kho bak lomi a herh bakmi hna lawng kha bawmh ding a herh huaha lomi pawl kha bawmh loin anmah tein i cawm ve hna seh timi kha an ruahnak si. A si ahcun di lei ruah ning le duh ning khan cun hei kal peng u seh law baya US rampi mino tampi kha thathutnak lei ah mu thathutnak lei ah kanala riantuan huam lonak hei ti bantuk lei ah khan tampi khi a kal dingmi khi kan kan si hnga ti kha a van fiang ngai. A si ahcun atu cozah kharnak he zeitik tiang kha a rauh khawh hnga sau hi hnatlaknak te an ngei a ngei kho ding an sam tu di lei zong cu Chuck Schumer te hna Hakim Jeffrey te hna an lungput zoh tikah khan hnu kan tolh bak la lo ti kha a si peng ve fawn le ar lei zong nih cun 1.5 trillion cu kan pass kho hna lo ti kha a si peng ve tikah khan hitihin sau kan kal lai tiah nan zum nan mah hmuh ning ah ve kha van chim hmasa ko mangmang kha van chim hmasa ko. Atu ni hlei sri kan kal cang ni te. Tu thla chung ta thla chung cu an pe ko le tiah ka zum. E a voikhatnak a donghnak bik Trump an rak kharpiakmi kha ni 35 chung bak an rak kharpiak kha mu. Ti kan si. Tutan hi an lonh deuh kho men. Zei an lawh te hnga? Ahohmanh Democrat pawl cu nizan an chimmi le tuchun an chimmi pakhat hmanh kha aa lo ton lo mu. Nizan an tuahmi le tuchun an tuah lomi zong kha aa lo lo. Ti kan si. Chimchung a har ngaite. Nai kha bantuk food stamp ngah lo tiang hna i a vun phanh khan cun mipi aw an kha ti an vun ngeih te ko lai i November a zarh khan nak hrawng ah khin cun an on ṭhan khawh men tiah kan ka ruah ning kha si. Hi kha hrawng khi food stamp ngah mi pawl kha food stamp an ngah lo caan kha phan te lai ti. Tikah an ing kho taktak te maw, an tuar kho taktak te maw democracy pawl kha kan khin lai bia tampi chim te lai. Siseh u sung pa te hmun an van pe la maw? Ya, se mangmang chimmi zong kha ka van hrawm ngai. Tuchun zong siseh nizan zong sen President Trump nih khan press conference khan a chim huamham mi um le te. Atu Democrat pawl nih khin an lung an ṭhumh duh lo si si ahcun atu Democrat pawl nih papek deuh in ti usa pe in papek deuh in an kalpi mi agency pawl khi vei ah lay off kan tuah hna la ti si. Le biatak tein mah khi pawl lay off an tuah hna an van tuah hna lai cu khawh pinah atu food stamp ti bantuk cucun financial lei i bawmhnak ti bantuk maw pawl vialte anmah Democrat tam deuh nih zei kan ti lai khi tidong an donnak kan ti la cu ti tidong an donnak source pawl khi an van chuah chah thluahmah tikah khin cun cabuai cungah an hong phan ti la ti khi kei ka zumh ning si le Republican zong nih khin mah te khin i tinh mi si le tihin an lungṭhawn rih si ahcun an ti hna te khan van chah piak hna la le a rauh hlan ah cabuai cungah an hong lut te ko la timi kha ka zumh ning si le thlakhat cu kan rau kho men si kai lawm. Siseh kan lawm si. Atu lio cozah khar he a van le pehtlai mi cu atu hi rian rian van lay off kha si lo mu. Atu company company ngan pipi hna zong nih rian khi an van off pah zuahmah hna i cozah lawng nih si loin tu cozah zong nih hin rian khan dinhter chungmi hna. Cun kan hlei ah khan press secretary nu nih khan a van chimmi kha dinhter chung hmanh si loin phuah lawlaw dingmi zong kha an um len ti bantuk kha a rak chim i e kha bantuk hi company hna nih rian an van lay off mi tete hna zong siseh cozah nih rian kha bantuk in an dinhter chungmi hna le an lay off mi hna te ti bantuk kong he pehtlai khan nan hmuhmi le nan theih hngalmi paoh kha van kan hrawmh ṭhan rih hnik ulaw kan van lawm ko hnga. Atu US ram ah hin employment an ti ngam ah employee tambik a ngeimi hi federal cozah an si te. Rampi cozah hi employee tambik a ngeimi an si. Republican nih an zumh lengmang mi cu khi smaller government ti khan ti. Khi cozah hi fa deuh selaw cun le tax hi tlawm seh, cozah hi fa deuh seh. A ruang cu cozah nih hin mipi kan mipi kan nunnak ah hin te i thlak tuk hlah ti kha Republican an duhmi kha si. Mah caah cun a si khawh chungin cozah fatter deuh hin duh, cozah fatter ti tikah employee zong kha a si khawh chung a tlawm khawh chung tlawm kha an ran khawh popo cun ti cozah kha ṭha an ran khawh popo khan cun cozah minung hna kha tlawm deuh um hna ti kha an duhmi kha si. E ruahlo pin Democrats pawl tam tuk an rak hire hna an rak hire hna ca khan te tu ah US rampi ah federal government hi employee tampi a ngeimi kha a ngeimi ah vun i cang i i Charlie Kham zong nih rak chim balmi cu hlan ah tu government shutdown lio ah shutdown an tuah lio ah hin Republican in chan thai la hna selaw cozah rianṭuan hna kha phuah a herhmi hna kha phuah hna selaw cozah hi fa deuh seh ti kha rak kalpi mi kha si. I khan si atu zong ah hin President Trump nih a vun tuah pah lengmang cang. I cozah tahchunhnak ah kam khi department pakhat ah minung pakul in ran khawhmi hna kha minung 50 hna um herh lo cu mu. I atu bantuk caan caan ṭha i lak hna i lak in khan kha bantuk minung head count minung an head count te khi ti zeitin na kan show khawh hna lai ti kha atu ah ṭha tin khan khoika department na kan khat khawh lai zei zei agency dah lay off kan tuah khawh hna lai ti kha an ṭha tein an zoh pah lengmang mi khi si. Mah ruangah cun atu hi biatak in an zoh khomi khi si. Cu hlei ah khating minung tampi employ tuah loin rian pek ti loin a num ahcun cozah zong tampi kha tangka an save lai cu mu mah kha an zoh pahmi kha si. I cozah rianṭuantu cu tampi cu rian dinter khan tong te ko lai. I a herh huaha lomi kha ti. Nain a herh bakmi kha cun au ṭhan ko hna. Sakul susung pa mah kong te khan van chap ding na van ngai ma? Si tlawmpal te van chap ka duhmi cu te. Nan theih cio bantukin atu President Trump a ṭuannak hi thlakua thlahra chungah kan hong lut i te. Mah chungah hin kan hnulei zongah khan tat kuara si ko lo maw cu acozah nih an chuahpimi ah khan US economy hi a ṭumchuk si lo, a ṭhangcho lei kha panh ko. Asinain tariff a tuahmi ruangah khin zeimaw zeimaw mu tete thil man a man a kaimi tete kha um. Asinain a tlangpi khin cun A bianabia ah gas price te hna cun arti te hna cun cawhnuk ti bantuk pawl te hna khi cu a van ṭum ngaingai. Cucun atu ka van chim bantuk khan tariff nih impact a tuahmi zawn a bianabia coffee te hna cu coffee man te hna cu a van kai cu mu zei ruang ah ti ahcun Brazil president ruangah khan biatak te tariff atu negotiate an tuah khawh lo ruangah khan tariff kha tam ngai a van karh tikah cun 50% hrawng hna si ah khan cun kha bantuk coffee te hna kha hong kai ti bantuk mu cucun China ram i thil cheukhat ti bantuk pawl hna kha hong kai le mah kha bantuk he ai pehtlaimi company pawl kha zeimawzat khi lay off an um. Asinain hi ti ti overall i tuak si si an cun third quarter tiang ah hin cun US sipuazi a ṭha lei a cang. Cucun tuchun tiang i kan zoh si ahcun President Trump nih khin US i a thar in investment a tuah khawh a thar in tuah ding in hnatlaknak an neih ciami khi 18 trillion bak si cu. 80 trillion hna khi cu a tam taktak khi si cu a tam taktak. Trillion pakhat ah billion thong khat si mu. 18 trillion cu hei tuak khawh a tam khawh ding khi vai ah Lai lei tuak i tuak si ahcun a phaisa tlang hin vei hna seh law vei ah thlapa cung tiang hmanh khi kan thlai khawh men la cu phaisa fang cun mah tluk khin a tam trillion khi le cucaah cun US sipuazi khi zei kan ti lai atu ka van chimmi pawl tariff nih impact a tuahmi zawn ah kha sector pawl ah khan cun rian khi a tlawmmi lo asinain overall tuah ah khin cun impact nih khi a tam a tam lem lo. Le tu ka chim bantuk khan tuchun i President Trump i a chim ning le bang ah khin cun tukum di khin cun gas man he $2 hrawng phan la ti ko ka te. Le cucaah khin cun khattele ah khin tlawmpal te tariff nih khin impact a tuahmi cu um ko. Asinain mah khakha tariff kha a zungzal si lai lo. A zungzal si lai lo. Le hi tariff hi tukum chung kum voi i biatak tein a van ṭhat si ah khin cun US economy khi a hlir ai hlir ko la cun stock te hna zong hi zoh u law a tlak caan cu um ve ko nain overall tuak tikah khin a thla ningpi tuah khin cun a kai peng ṭhiam stock zong khi le Biden chan tu ah khan stock kha a tlak ning khan nan theih ko kha mu 401k te hna cun road IR te hna i phaisa kan i chiahmi kha zeimawzat cu a tla cu mu asinain tu Donald Trump chan ah khin cun khi overall i tuak ahcun a kai thluahmah ko pakhat hmanh khi kan sung lo stock zong ah hin le US sipuazi khi mi cheukhat nih a rian zong ti cun an kan vei lai mi cucun an rian an phuah hna an lay off hna an ti an si ko nak hin khattele ah khin AI company te vei hna cu an rak ṭhangcho tuk cu cun semiconductor te hna a tlangtlang mu kan i Laimi kan vai i tel khawhnak khi cu vai kan zei kan ti lai a par pazik hrawng lawng khi si cu nan khi ka zawn a backbone pi US economic a backbone a tlaitu taktak pawl khi pakhat hmanh impact a tuah rih hna lo kan ti ahcun kan palh lai lo le a ṭhangcho lei ding khi si le ruahchannak a tam tuk le atu impact a tuahmi tete hi cu tariff lawng si le tariff hi cu a reng rih hna lai zeicahtiah cun Trump cu nan theih bantukin a khi deal deal tu ahcun artist bak a si ti si kha mu deal tu a thiam ning he atu nan theih bantukin Hamas kong zong cu tluk in dah deal a tuah khawh i khi ahohmanh nih a si kho la lo an timi kha a tuah cu mu le atu zong tu chun zong kha Zelensky he ne tong le atu hmaizarh Thursday hrawng ah khin Putin he ne tong rih la cu mu kei chim duhmi cu anih cu deal tuah hrim cu thiam a thiam bak cu businessman si tikah khin atu tariff vulei cung i a tuahmi pawl zong hi China siseh cun ka dangdang Brazil te hna zong India te hna zong siseh law tariff hi a tuah khawh hrimhrim te hna la ti ka zuah cun India zong nih khin tuchun i President Trump i a chim ning ahcun Russia sin i ket a cawkmi kha atu i Russia nih case ramdang import a tuahmi 30% cu India nih a cawk ti si cu mu. Mah kha 30% kha India nih khin a caw ti la lo ti a khan tu chun an chim. Le mah bang hna cu thawng ṭha ngai si cu. Le khi bantuk nih khin impact a van tuah le cun zei kan ti lai biapeh par i van chim si ahcun Ukraine hna Tomahawk vei kahnak hna a pek hna si ahcun Russia President Putin zong hi cabuai cungah hin a rak chuak lai i atu Russia le bang hna daihnak a ser khawh si ahcun US sipuazi cu khi skyrocket booming bak si ko lai tluk khin ṭha te la kum voi ahcun le cucaah cun kei cu ruahchannak tam tuk ka nei kan lungdong bak hlah seh tariff nih tlawmpal te impact a tuahmi si atu Laimi cheukhat rian kan i din e vei an timi hi cu cucaah cun lungdong ding si lo hi cu zeimawzet si ram ṭhat kan duh si ahcun zeimawzet kan kan tuar ve hau cu no phen no ken ti dawh si ka mu mirang hmanh nih ana khan hmah ta saya me ti si mu kawl holh in le cucaah cun hi cu caan sau si lai lo, caan tawi chung lawng si lai, a ṭha colh lai timi te ka van chim ta ka duhmi si kai lawm. Siseh siseh kan lawm. Ngaih nuam ngai. Vei kha biahalnak ummi te kha zaangfah tein mangmang nih khan van kan leh piak ta te law. Hika hin si sorry khai an van van halmi kha mah hi deuh hi saro dah ka te si. Ni mawng na van halmi nan nih kan nih lei cu ti sala dah ka zumh kan nih lei cu Medicaid a kan stop cang le mah hi zeitin si hnga ti kha a si e. Oh, Medicaid stop ti hi cu khi atu cozah shutdown nih khan Medicaid cu stop lo. Ani hi cu essential bak a si te food stamp hi a lo lo. Mah caah cun Medicaid stop kan ti ahcun vei si men lai. An man le amah a qualification khi te eligibility kha mah kha a lonh caah si kho men lai. I cozah kharnak nih hin cun Medicaid cu a stop lai lo. I tahchunhnak ah khoi paycheck an halmi hna ti alakham a kai deuh silole milu zat an tuahmi maw kha bantuk ti income limit rung zong ah kan si kho men. I Medicaid hi cu a stop lai lo. Okay, okay, siseh kan lawm. Siseh law atu hi cozah kharnak kong he pehtlai khan zei bantuk dah an horsuan zei bantuk dah thil a hong chuak ko timi kha i kan van ceihmi hna kha si mah chungah cu dangdang te hna zong kha i kan van tenh pahmi ka si. E atu ah hin kan hnulei ah khan Federal Reserve Bank nih khan interest rate hna kha tlawmpal kha van ṭhumh bang ti bantuk kha thawngpang kha e kan rak theih i atu tha interest kong he pehtlai in zei bantuk dah mipi nih kan theih awk a si zei bantuk dah ruahchannak kan ngaih khawh lai timi te kha nam hmu nan theih tawk kha interest kong kha zaangfah te van kan ṭhomh ṭhan u la kan van lawm ko hnga u susung pa van chim hmasa to nangmah. Siseh ti tuan deuh zongah a si chim pah ṭheo i nan theih bantukin US i interest rate a tlaitu cu Federal Reserve khan si a pe bik bikin mah hna Board of Governor ti hna i lai kanmah lai ding sin Board of Director ti ko hna usih ti anmah nih kha tlaitu an si mah chungah khin President nih a khanhmi hna zong an um cucun khi atu i New York i New York hrambunh pawl tu US i bank ngan ngan bank tlang tlang pawl le company ngan ngan pawl an CEO pawl le vei pawl zong khi minung tampi chairman pawl khi tampi ne tel. Mah nih khin kum khat chungah khin kum khat chungah khin voi voi hra ma si kha aw mah voi voi hra ma si voi riat me mah khi an zoh i mah kha thla hnih dan thla khat dan ti bantuk ah khan revise an tuah lengmang mi si. Le kan hnung kan hnung thla khan voi khat kha 25% khan van karh ṭhan i zeidah lawh hnga te tu hi interest rate hi President Trump nih cun ṭhumh a duh zeicahtiah cun interest rate a san tuk tikah khin American mipi tampi nih khin American dream ah cun inn neih hi ai tel bak cu mu inn neih khawh hi American dream bak si kanmah immigrant mipem lawng kan si lo American bak i a chuakmi nu le pa nih an neihmi an fale bak i an dream cu inn i neih khawh bak ka si le mah khi aho paoh nih an chun mang cio si le Biden chan ah hin mah bantuk an chun mang vialte kha rak tlau dih le atu Donald Trump president a van si hnu khin a biatak te khin mah kha chun mang kha American ti zei kan ti lai ai ṭhi-um tharmi pawl inn dang chuakmi mino pawl ko hi biatak tein chun mang kha an manh ṭhan le atu Donald Trump zong biatak tein pressure pek le phuak ṭha seh law phuah phuah cang hnga phuak ṭha lo le si le atu pa khi kum voi April thla sarua ka te ka palh sual dek maw April thla tiang khi a ṭam dih lai khi a ṭam dih khin cun atu anmah President Trump le Republican policy hi ai kaih ai kaih i rianṭuan kho dingmi pa kha chairman an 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 thim te la ti ka zum. Le mah khi tik khin cun biatak tein interest rate hi a tla thluahmah lai le kum voi April thla hnu khin cun biatak tein kan i ning te la ti ka zum. Le tukum hi voi hi hnu hin voi khat voi hnih si ko lo mu cu an i tong rih lai. Le tu hnu zong ah hin zeidah lawh hnga te 25% hrawng cu an ṭhum te hnga maw ti khi cu ruahchannak ka nei ngaingai. Le tu ning te sipuazi a kal i fourth quarter hna i data hna ṭhat ko si ah khan cun an ṭhumh khawh men tiah ka zumh. Le atu chung hmanh ah hin inn man cu ka state cheukhat le cheukhat cu kan i lo lo. State cheukhat ah hin cun inn man hi a tla ziahmah. Mah tlaknak cu a cawtu khan tlawm. Zeiruang dah a tlawm kan ti si interest rate kha a tlawm. A tam. Interest rate a san si ah khan cun a cawtu an tlawm. Mah ruang khin inn man te hna khi tlawmpal te hong tla. Cucun inn inn an van zuarmi te hna zong khi a hlan ahcun zar khat zar hnih ahcun an lak colh cu mu. Atu ah khin cun a thla thla te hna khin an rau cang. Le khi bantuk hi van um tikah khin inn man khi mangmang hna nih cun thei tuk la cu Indianapolis lei kong khi mu. Inn man hi zeimaw zat cu a tla ko. Le cucaah cun keimah ka hei zum ding ahcun interest rate hi an thlak ding ah a za ka ti zeicah ti si ahcun atu zu third quarter tiang ah US economy hi ṭha ko a ṭha lei kan panh cucun atu ka chim bantukin American mipi nih kan herh bikmi case man te hna hi biatak tein a tla i mah hman nih khin tam tuk khi phaisa kan save khawh cu mu. Van tuak law US ah hin million 350 kan um hei te usih. Hi chungah hin motor mawngmi hi million so million 50 hrawng nih motor hi mawng usih law te ni chiar te kalan zeizat khi dah kan hman lak a tam tuk ning khi mah vialte kalan pakhat i fangkhat le pia 50 hmanh nih khin phai tam tuk impact a tuah cu mu. Le cucaah cun kei cu ruahchannak ka nei ko. Le interest rate hi kum dih hlan in 25% hi cun ṭhum khawh men. Asinain a biapi bik khi cu atu April kum voi April thla hrawng ah khin biatak deuh in ai fiang te la timi te kha van chim ta ka duh le se mangmang hna nih van peh ve seh law. A sullam cu kum vui April thla hrawng khan Federal Reserve Bank i chairman kha ai thleng lai i Si si si. Cu hnu tu ahcun Trump nih a duh ning interest kha ṭhumh ding in a chim khawh lai tinak kha a si i kha mak cu van um rih seh law kha kan hlei i 25% a ṭhumhmi kha teh mipi caah direct in ṭhahnem santlaihnak a ngei maw timi te kha muma zong kha kha mamang nih kha van kan chim piak chih te la dang na chim pah kan. Si, interest rate an ṭhum paoh hi cu mipi ca zong si ah company ca zong si ah ti zei ca paoh ah a ṭhami kha si. I a chiat lei cu pakhat hmanh um lo. A ṭha lei lawng te kha si. Zeizah zeitluk in rian a ṭuan khawh ti lawng ti tu kha ti mah khan si. Vei 25% rak ṭhummi nih khan khi business pawl caah khan ti rian tampi rak ṭuan manh. A ruang cu annih pawl khi loan cawi bak in business tuahmi an si cu. Company pakhat nih khi tangka khi ti dang bank ah an va cawi, tlawmpal ah an cham dih, a dang an cawi ṭhan te khan si. Khi tangka khi a cawi lo ti a cawimi khi an si i 25% kha tampi kha bawmh hna. I kan pumpak company silomi kan pumpak nih khi a thawtnak khi ti kan va hmuh tuk lo hmanh ah khan company nih khan tampi kha thawtnak khan rak hmuh. I company a ṭhancho ahcun mipi ca zong kha ṭha cu mu. I mah ca cun dakaw President Trump nih ti zungzal mi cu US economy khi pro jobs ti zeitindah company kan ṭhanchoter lai ti kha aa tim peng aa tim pengmi kha si cu. I atu atu zong hi October 28 29 khan voikhat na tong ṭhan lai i a nai vei Fed chairman pa nih a chimnak khan cun ṭhum dawh hmanh kha vei ummi kha si a lam ka um ngai te. I voi khat ah 1% 2% ti kha ṭhum kha vei a har ngaimi kha si. I atu cu 0.5 0.25 kha te ma khan ṭhummi kha si. I atu zong hi an ṭhum ahcun tlawmpal kha khi 0.25 hna kha ṭhum rin ha selaw tampi khi sang cu mu. Khi duhsah te duhsah tein khan a tampi khan ṭhum ngam ve lo a ruang cu thil man hna kha te ruah lo pin a kai ṭhan tuk sual ti khan phan ca khan tlawmpal tein tlawmpal tein vun ṭhum an vun ṭhum i i hmaikum atu April thla khi a donghnak atu chairman nih a donghnak hi si lai i May thla hram thawk ah khan President Trump nih mithar ka thim ṭhan te lai. I khan nih khan policy thar pi policy thar te kha te a vun chuahpi te lai i board sinah khan a vun chim te hna lai. Cun zeitindah interest rate kan ṭhum lai, sipuazi kan ṭhancho lai ti kha an i ceih te lai. I kan biahalmi ah i an lai an ṭhummi nih khan tampi kha ṭhatnak rak tuah i zeitluk in impact a tuah a tuah a tuah lo tu kha cu kan mal ta ning cio tu ah khan te aa hngatmi kha si ko lai. I ṭhatnak cu tampi ka chuahpi. Okay, siseh kan lawm ka comment ah rian um lonak rian um lo ngainak kong kha an chim cang maw timi te kha a cunglei ah khan zeimawzat kha an van chim cang i kan biaruahnak kha rak ngai ṭhan te law a cunglei ah khan na van ngaih khawh ngaih ding um ko lai timi te kha comment lei i bia haltu te kha zaangfah te van chim ka duh. Cun hika lei hin pakhat te New York Mayor atu atu lio i ai zuam dingmi ai cuh dingmi ai zuam dingmi hi mu kha pa kha Israel a hua ngaimi a si ko na kan zei ruangah thla mipi nan uar ngai Muslim le a si fawn ti kha si an biahalnak te kha mah te khan ku sung pa nangmah nih na van leh khawh men lai ka ti e. He si se kai lawm. Si Mandan Mandani hi socialist lawng hmanh a si lo i communist a tiang a si ti khin an timi si. Le amah hi hi amah pa hi liberal taktak mi si. Le anih cu Jew pawl Jew pawl hnak khin Palestine pawl he a dir a dirkamh deuhmi si. Cucun hlan lio ah khin a Facebook i sorry X te the Twitter i a rak post mi te hna khi a mak ngai. A bianabia palik te hna hi funding kan tuah ding hna si lo ti bantuk te hna mu. Cucun anih khi cu cozah hlan lio tama uai zama bantuk kha tuah ai tim mi si. A cozah nih khin grocery store a ran lai i mah ti khan tetta chong chiji kan ti la cu lai le style cun tetta chong chiji kha tuah i mah ti khan zei kan ti lai misifak pawl ca le vei ca khan biatak te khan tuah ai tim mi si. Asinain mah vialte funding kha khoikan dah a rat la timi tu an hal tu ah khan cun ṭhi ṭhan a phisin kho ve lo. Le a chimmi cu mirum pawl kha ṭhek tampi ka kauh hna lai i tikhan grocery ka ran lai cucun apartment ka ser lai i mah kha deng taktak in ka umter hna lai a cheukhat cu free hmanh in ka umter hna lai ti apartment thar pawl ka sak lai ti le khoikan dah phaisa na lak lai ti tikah hin corporation pawl le mirum pawl sinin tax ka kauh hna lai ti le mirum pawl le corporation ka tax tam tuk a pe a kauh hna si si ahcun ngunkhuai lak hna si ahcun New York khuapi kan chuah tak te lai. Mah kha a cang bal cu atu Detroit zong an rak chuah tak cu mu mirum pawl an chuah tak dih la khi a vei dih a vei dih ko cu le American atu California zong khi tam tuk nin chuah tak cang khi mu Elon Musk zong nih chuah cang cu cu Bill Gates zong nih chuah tak cang cu mirum tampi zong nih California khi check tam tuk an lak na i mi sifak pawl le vei pawl zei kan ti le rian ṭuan huam lomi pawl vei pawl khi illegal tam tuk an pek hna i a donghnak ahcun check tam tuk an lak tik an celh lo i Texas ah tu khin kal viar cu mirum tampi hi le ti khan um le khati an tuah hna si ahcun New York khi an car te lai le cucaah cun ṭihnung ngai mi si Mandani hi cun amah khi atu London i mayor zong khi Muslim pa sin ti ti le atu i New York evan si ṭhan si ah khan cun zuat ca poi taktak te lai le anmah anmah i an i tin ning ahcun Mandani khi mayor ah van chuak seh law mayor a chuak khawn u khin governor ah van ṭuan i hmailei ahcun president zong i cu te seh timi ruahnak khi an nei ti si le ka van chim bantuk khan ṭihnung taktak mi si le a uarmi zong he anmah New York um min si ko cu New York ummi cu nan theih hna cu New York cu liberal state si cu Democrat state si cu le khikhi anmah New York khua cu Democrat i candidate paoh kha major an chuak ko la cu le Mandani Mandani khi Zoran Mandani ti si mah pa khi an thim hrimhrim lai an thim ding ah khin zakhat ah 99% cu a fiang mi si zeicahtiah Democrat nih kha bantukin candidate an an thim cangmi minung kha cu an thim dingmi khi a fiang ngai te an thim lo sual si si ahcun a thusan tuk dingmi khi si le mah pa hi cu khi amak khi mi cheukhat nih cun an ti Obama fapa sin ti Obama a hmete mus mini Obama sin ti le ṭihnung taktak mi si Jew pawl le bang cu hua taktak mi hna sin ti le cu caah cun ṭihnung tuk mi si ani cu socialist zong si communist zong si cun amah he Jew a hua mi si atu Palestine pawl khi biatak te a dirkamh mi hna si cucaah cun mah pa he an thim ding hi cu ṭihnung ngai an thim sual si ahcun New York khuapi khi socialist hlan lio i tama wai zama chan bantuk khan ration card pek i i tan si ter i dawr thil i thil a cawm in i tan si lul te lam ah kha le cu caah cun ṭihnung ngai timi te man chim ta ka duh mi si. Si vai ah Cuti si ahcun mayor i mayor i khi mayor nih zei bantuk tiang dah rian a ṭuan khawh? Mayor an um, senator an um, cun governor an um. I kha pa nih kha mayor dirhmun kha tu kha van i cuhmi si i i kha kha mayor nih khan zeitluk tiang dah New York City caah. nawl a ngeih khawh timi te kha kha mamang nih khan van kan chim fian biak tuah zaangfah ten. Si. Mayor hi an rak biapi tuk a ruang cu an khuachung a himnak ding le khuachung sipuai a ṭhanchonak hi mayor kut bak a ummi khi si. Governor khi cu state aiawh in te a cawlcangmi khan si. Atu mayor khi cu anmah an city an khuachung kan ti lai te. Tahchunhnak ah Chin State sisehlaw Hakha i uktu hna kha mayor kan hei ti hnga, Thantlang uktu hna kha mayor, cun Falam hna kha mei uktu pawl khi ti mayor. State pakhat i city pakhat a congtu uktu hna kha mayor kha si. Mah city a ṭhanchonak ding i ṭuan ngeitu bik kha kha mayor kha si. I kannih Indiana hmanh hi Republican state kan si ko natein kan umnak Indianapolis hi Democratic nih ukmi khi cu atu Haset Joe Haset an ti ti. Atu US khi data an chuah ning ah Indianapolis hi top 10 worst city a chia bikmi crime a tam biknak te sualnak a tam biknak top 10 bak ah US pumpi bak kan um cu. Zeitluk in dah Democratic mayor pawl nih khi ram an hruai khawh lo, state an city pawl an veng khawh lo ti kha i mayor tang ah hin atu police chief vialte khi palik vialte khi an um dih. Tun sheriff vialte zong khi atu palik hi aa pehtlaimi paoh cozah rianṭuantu vialte hna kha mah mayor tang ah khan an um dih. I kha mayor nih ṭha tein upadi kha a zulh lo i cun le crime si ah economy si ṭha tein cawan a lak khawh lo ahcun kha city bak kha cu ahohmanh nih pel ngam lomi city pakhat ah cang lai. Mah caah cun state level cun governor nih nawl ngei ko na tein state chung i city a ṭhanchonak khawhnak ding caah atu New York City le bang khi cu attention tampi kan ngah cu mu. Hopo nih kan cuanhmi hna si atu zong ah mayor can mayor mayor aa zummi pawl zong tampi kan theih hna cu. A ruang cu vawleicung city vialte lakah a min thang bikmi a lar bikmi a ngan bikmi pakhat a si ruangah kan ti. I New York le bang atu Kusu chung pa nih chim bantuk in hi pa Zoran Mamdani hi an thim sual cikcek ahcun zei poah kha free bantuk in a tuahter dih hna lai i New York cu New York, New York City cu hi nu kum kum nga hman rau lai lo vawleicung city a chia bikmi khuasak khawh lonak mu kha bantuk ah a cang te lai. Khi homeless umnak misifak bik umnak khi state bantuk a cang te lai. A ruang cu mirum hna le company tampi hna nih New York City khan chuah tak ahcun khi an ro an ro ko lai. Mah caah cun atu hi pa ṭihnung bakmi si President Trump zong hi atu a campaign hi zoh u law aa tin bikmi cu President Trump ka dir hnawh lai ti lawng khi si. A zei policy hmanh ngei lo. I free zeizong vialte kha free. A pahnihnak Trump ka dir hnawh lai, ka dir hnawh lai mah lawng ka chimmi khi si ko. Zei policy ngai zong hi ngei lo. I Trump uar lomi paoh cu liberal ca cun an star khan hei an hei si ko i mu. I min khi zei rising star kan ti hnga ma Trump uar lomi paoh tahchunhnak AOC ti bantuk a dang pawl Trump a rem lomi pawl hna kha Democrat pawl cun uar ngai hna cu mu. Kha ca cu kha ca khan atu Mamdani zong hi Trump kha a rem lo caah khan atu a vun a min kha a vun lar ngai nak kha si ko i i policy ngai kha ngei lo an thim sual cicak ahcun New York cu Trump zong nih ti 7 billion atu New York City an hmanmi federal funding 7 billion bak ka thap piak cu hna lai ti i 7 billion a thah bak an cun New York City cu biatak tein harnak an tong kho. Mah cu nizan zong ah khi bia an hal hna i zeitindah Trump hi rian ṭuan ṭi khawh lai an ti. Ṭha tein a chim kho lo. A dang candidate pawl nih khan cun Trump hi ṭha tein rian ṭuan ṭi khawh kaa zuam lai tiah an chim dih. Anih khi cu Trump rian ṭuan ṭi hrim aa tim lo. A lungput cu a rak i dang ngai ve hrim ti le atu nai na van chim zawn te ah khan di nih ram an hruai kho lo. Na van timi zawn te tu he kan bia rak ngaitu dawt iang hem tu he an van hal biahalnak an van tuah chap e. Democrat nih ram an hruai kho lo tiah a timi cu di nih an ukmi state maw rum deuh ar nih an hruaimi state dah van kan chim hnik seh an ti le tawifiang ten van let tuah cha. Zei dah rum deuh khi tahchun atu i atu chan i di kong kan chim te a hlan i di pawl cu an rak ṭha tuk. Bill Clinton tiang kha a rak ṭha bak. Bill Clinton tiang kha cu ka ur law law te chipozi kha an rak tuah thiam tuk. Atu tan ni atu chan thar ready pawl hi cu socialist communist kha bantuk minung an si cang caah khan sipuan ram hruai kho ti lo. Ka California zong kan theih San Francisco le bang homeless umnak a cang cang cu mu. Cun le Chicago khi zong hmanh u a hlan ah mah tluk min rak thangmi US atu kanmah kan umnak state vialte a kan tlai dih tu sumo tu Federal Reserve zong an um cu mu ka Chicago ke. Kha bantuk zeitluk in dah a hlan ah Chicago sia New York City sia Los Angeles mu San Francisco an rak min tham bak min si cu atu ahcun hi vawleicung crime vialte lakah a ngan bikmi crime ah an cang cang cu. Cun hi hnu ah socialist policy an kalpi lengmang ahcun mirum hna nih an chuahtak lengmang hna lai, company pawl nih an chuahtak lengmang hna lai i an hnu ahcun hi nakin a chia deuh hlei ah homeless umnak cun sifak tambik umnak ah te kha bantuk a chuah khomi kha si. Atu tein hin ṭha tein minung kha an i ṭhangh hau cang. Democratic pawl kha an i ṭhangh hau cang. I an state an dawt taktak le an city an umnak an dawt taktak ahcun socialist bantuk minung hna cu zeitik hmanh an thim hna lo ding kha si. Okay. Kan lawm. Le comment an nan biahalnak te kha ka van zoh pah tikah khan a cunglei ah kan rak chim cangmi tete hna zong kha rak i tel pah zeitik ah dah cozah nawn ṭhan te lai hei ti bantuk mu cu a dangdang te hna zong kha kan rak chim cangmi tete kha an van um pah caah khan mah pawl kha cu kan van tenh ti lai lo i siseh cozah kharnak kongkau le tu biahalnak tete kan van lehnak kha cu mah vial khan van za rih sehlaw atu ICE rianṭuannak kongkau kha kan van lut lai i ICE atu he US state biapi deuh atu i Chicago hei ti bantuk cun a dangdang zong khan biatak te atu he rian an van mitlaih i rian kan ti la cu an van ṭuan cuahmah i mah hihi te cheukhat nih cun an rianṭuan ning khi an hrang tuk lo paw, an cian tuk lo paw, a herh lo ding tiang khan mi kha an tlai, an dawi, an dum hei ti bantuk khan a soiselmi kha an um pah len hna i la IC rianṭuannak le an rianṭuan ning khi zeitindah nanmah nih khan nan hmuh ve ning si timi te kha ku sung sung pa nangmah van kan chim hmasa lo. Siseh kai lawm. Si avei ah tunai tunai te news kong kan chimmi kha ka van pe lai cun ka pe ṭhan la mu ka seher ka seher ngai le Mandani nih khan meya ṭuan si ahcun atu bus te hna khi free in ka tuah la ti cu cu metro te hna zong mu free CD ahcun van tuak man law Sanctuary City cu nan theih ko cu illegal pawl zong khan cu driving license zong an pek hna cu mu zalong taktak in um khawh cu cu US i ummi vialte mi sifak vialte khi New York an rak i rawn dih lai. Nak pahnihnak keng vialte khi zalong tuk in umter hna sanctuary city ahcun keng vialte New York an rak an rak pem viar la cu. Cucun atu grocery hna cu bantuk a van tuah ahcun khi mi sifak le homeless tam tuk dawh New York ah khan rak tlum na cu. Kha ti kan tam tuk sisi ah khin cun zei kan ti lai safety a duhmi ti zalong te nun a duhmi cucun security ṭha te i zei kan ti lai safety te um a duhmi minung pawl nih khan cun New York khua khi an chuah tak te lai le New York khua khi vulei cungah crime a tam biknak misifak an tam biknak le homeless an tam biknak khan ai chuah dingmi ka zakhat a zakhat a fiang bak mi si le cu caah cun socialist le communist phun hi cu a thim thim ding an si lo timi te kha mu van chap ta ka duh cucun an nih cu defund the police pakha a pom bak mi si crime um zongah khin thong an van tlaih hna i thlakhat thla hnih zarkhat zar hnih an chuah peng hna cu mah te khan sualnak kan tuah peng ṭhiam khi zei kan ti lai crime ah hin an sawp tuk an nem tuk le cu caah cun an nih chinchin kha cu mandani te pawl hna cu chim awk man um lo le New York ca khan ṭihnung tuk mi si timi te kha van chap ta ka duh le tuten ICE i biatak te i rian an ṭuannak hi cu pakhatnak ah criminal pawl an hawl hna le nan theih bantukin Biden chan ah khin mi that bak ti record ṭha ti an ṭial khawh mi minung he thong 13 an um ti si cu mu. Mah crime a tuah bal mi mi a that bak mi minung thong 13 khan hawl hna cu mah lawng kha si lo Biden chan ah khin kum tling lo ngakchia ting thum bak US khua chungah khin an tlau an tlau an zuar hna mah zong khi an kawl hna tu hi le news a rel mi cun nan theih lai nizan zongah khan vei nih chim ko kha Panbon di si rua ka ti. Minung minung thonghra ti ma ngakchia kum tling lo an zuarmi hna minung thonghra dawh kan hmuh cang hna an ti cu. Atu ICE operation an tuahmi nih hin mu. Le kan hnung lei ah khan ICE pawl nih Washington DC ah an thok cu mu. Washington DC an thok i kum tling lo pawl nih an i kenmi meithal mu a thong deng an tlaih cu. Cucun crime a tuah balmi US chung i wanted a simi bak nih wanted police nih wanted an tuahmi minung thong hnih deng an tlaih hna cu mu. Le Washington DC khi nan theih bantukin weekend paoh ahcun meithal kahnak a chuak peng. Cun restaurant pawl zong khi zan nazi pasarih pariat cu an khar dih cu restaurant te hna khi on ngah lo cu mah tiang khin a um cun a taxi te pawl hna khi taxi an in hlan hna lai i man an pe duh ti lai lo an ṭum diam ko zeitin man an ti kho hna lo. DC chung i zan nazi pahra hnu i taxi mong cu ṭihnung taktak mi khi si thi ngam mi lawng nin kalpi ngam ding mi si mah tluk khin ṭih a nung mi si le cucaah cun Washington DC zong khi tuten ICE pawl nih an van tuah mi kha kei cu kai lawm taktak si atu rauh hlan ah Maryland kan umnak i Baltimore zong khi an tuah te lai ti si zeitik ah dah an tuah te hnga a rannak in tuah hna seh ti ka duh kanmah cio zong kan si ko zan nazi pahra hnu ahcun DC khua chung ṭih kal cu a ṭih bakin kan ṭih le atu cu biatak tein a van i thleng cang Washington DC khua chung i humlet vialte kha an thlam le an ve vialte zong kan then dih cang hna cu hlan ahcun thlam in a sak i panchian chungah an zun an zun an an zun an zun an ek an ek cu le vawleicung tourist pawl nih khin DC chung an rat ah khin Japan te hna an ra Hong Kong te hna Singapore te hna an ra cu mu mah ram pawl hmanh nih khin dawh USA an kan nehsawh ngai cu zei an kan rel lo cu Zeicahtiah cun an thiang deuh cu that country ti ruahmi pawl hmanh dawh zei kan ti lai tat hual ti ruahmi ram pawl hmanh dawh DC nakin an thiang deuh cu mu le atu ten cu mah kha homeless pawl zong kha an then dih hna cun homeless pawl zong kha hum homeless center ah khan an kuat dih cang hna cun Thlam an i sakmi pawl zong kha an lak dih. Cucun crime zong kha atu ka chim bantuk khan hmunphiah an phiah dih hna. Le restaurant pawl zong kha biatak tein an, an run i tu hi restaurant a neimi hrimhrim hi ai lawm cem min si rua dah ka ti. Cucun anmah reporter hrimhrim kha an i lawm. Zan hi zan tlai hnu ahcun DC khua chung ah hin kan i chawh kan i chawh in kan i ralring tuk an ti. Taxi kan i cit zong ah hin kan ṭih an ti. Atu cu mah bantuk kha a um ti lo ti si le Washington DC cu khatluk khan a sep cang. Le khati khan si le kan hnung lei zong ah khan Portland ah patak tein an tuah kha mu. Portland ah an tuah i Portland i apartment bak khi dawkaw illegal pawl Venezuela keng pawl nih a block ning pi an ting cu apartment pi bak khi an ting le mah kha kha ICE pawl nih an va tlaih dih hna cu an va ṭhuat dih hna cu le kha ka pawng hrawng ummi residential pawl i ummi pawl kha an i lawm tuk cu apartment i cun dawr tuahmi pawl zong kha an i an i lawm taktak dawr tuahmi pawl hmanh khi thlalang an i thlalang lawng khin an tuah ngam lo ti si plywood bak khin an khar ti si cu zan poah ah hin zinglei poah khan plywood khan phong ṭhan ti si cu khi tluk khin an um le tuten i a thil tuahmi cu ṭha tuk nan thei bantukin US ah cun a crime a tam bik mi cu New York maw Democrat pawl an umnak Chicago Democrat pawl mu LA Democrat pawl San, San Francisco Democrat pawl DC Democrat mu an ṭhawnnak Baltimore Democrat an ṭhawnnak si cu le cucaah cun US i mah bantuk crime a karh biknak hi cu Democrat pawl an si. Zei ruangah kan ti si ahcun pakhatnak ah crime ah hin an sawp tuk. Thong an thlak hna anmah lila nih bail an tuah hna an chuah ko hna cu. Kan hnung lei zongah Russia refugee sorry Ukraine refugee nute a thattu pa kha crime voi zat dah a tuah kha voi 14 reng lo dawh crime a tuah cangmi si cu mu mah kha tikhan hei thlah sawh ko cu. Le cucaah cun tuten ICE an tuahmi hi cu a ṭha tuk. A hrang zong an hrang bak. A hran zong an hran an hran hau. Mah an hranmi zong zeihmanh si lo. Mah kha i ummi pawl Democrat pawl nih khan sandan rak piah ca khan a hrangmi an lo le si. A ngaingai te cu an i lawmh ding si. An i lawmh ding si. An ca rian an rak ṭuan piak hna si cu. An lungchung zi an security ca rian an ṭuan piak hna. Tansin zin rak tuah piak hna khi si cu. Le cucaah cun Democrat pawl hmanh nih khin a CC nih thawng hmanh ah an rak pek ding rak si tiah ka ruahmi si. Le mah cu a tawinak si kai lawm. Siseh, siseh. Siseh, siseh, mamang seven te ve ko. Si, ice cream ṭunnak hi cheukhat caah cun a ṭih ngaimi kha tampi an um te. Laimi chung zongah a ṭih ngaimi kha an um i an ca ṭialmi pawl ka vun rel pah lengmang. I ṭih ding an si lo. Kannih paoh cu hika phungning tein a rami kan si. Aho paoh nih sualnak cu kan huat dih. Aho paoh nih sualnak cu an huat dih. Cozah le bang nih cun sualnak cu a huat tuk. Mah caah cun hika phungning tein a kan lak a kan lak i i kannih kan rian pakhat si ve mi cu sualnak ngei lo tein ti dinfel tein um kha kanmah kan rian kha si. Acozah he piatana ngei na duh lo ahcun sualnak tuah hlah a fawi te ko. Sualnak tuah hlah cozah he rem tein um ko lai. I mah kha si uh, kannih Laimi pawl zong hika khi US kan ra i te khi US kan ratmi khi uh, a sawsawh tuk kan ruat tiah ka ruah. A thawtnak hi zeitin Pathian thluachuah a kan pek tiah ruat lem loin khin freedom ka ngah cang ti bantuk ah kan kan i lai te. Kha Mirang pawl cu zoh hna u law zudin an zat bak in zudin zat cu a cheu cu 18 te cheu cu 21 te kan si anmah le state cio nih vun ngei i zuding zu zu cu an ding dih ho pawl nih zu an ding dih zu an ding dih i annih pawl cu a tlawmpal ka ding deuh cang an ti bak han cun motor an mong duh ti lo an taw bak kha an hlonh tak i Uber an auh Uber an auh lo ahcun Lyft te bantuk te an man i motor mong bak an duh ti lo kha tluk bak hin ko Mirang pawl cu responsibility te tak in khin khuan sak cu kan nih Laimi cu si loin hika kan ra party kan tu kan ding i motor mong bak kha cu ban kan i cu kan kan si Kan ri kan ri de deuh mong kan duh de deuh. Kan ri de deuh kan ral tha de deuh a donghnak ah kan lungfim tikah zei na kan dawi cozah piat na nih kan kan dawi cang cu mu tikah Laimi zong hi biatak din kan lungfim cang khi a phan cang i DUI voi kha kan i mi a voi hnin ah kan i mi khan cun a vei si kho ti lo khi kan mal kan mah bak kha lam kan i phi dih mah ca cun a pakhatnak ah ice tea lo ding in um na duh ahcun sulnak vialte zu din ti bantuk te a herh loin cozah nih a khammi vialte kha tuah lo tein khan kan um ahcun ice tea pakhat hmanh an um lo. Ice pawl cu phungning lo in US a lutmi pawl khi ti ka pawl kha an ram te an kuat ṭhan ding in le misual hna kha ti atu kan chim bantukin misual in aa thawkmi kan si. Sualnak ngeimi paohpaoh kha state cozah sinah khan te federal cozah nih request an tuah hna. Okay, na state ah zei milu zeizat an um, cun thongtla mi zeizat an um ti bantuk te an hal hna i ka chung i state nih oh hi mi za hi milu misual an um i hi za hi phung ning lo lutmi an si ti kha an theih dih. Kha bantuk kha state nih khan Republican state an si an kuat hna i cun ICE kan rak thlahmi hna kha si. Cun Democratic state pawl nih khan cun cozah data kha an pe duh hna lo caah khan cun le niftin ten news ah an ngai peng. Chicago ma cu cang ah minung pakhat nih ma za cu thai ah zarkhat ah minung pasarih an meithal an ve an i kap ti bantuk kha news ah cozah nih an vun theih peng an vun rel peng tikah hi cu a si kho ti lo an ti caah khan an vun luhnak a si. President Trump nih National Guard zong kha a vun state kip ah khan te atu he a vun tuah thluahmah mi hna kha mah ruangah khan si. I mah caah cun ICE an rianṭuannak hi hika phungning lo in ummi hna ca a ummi pawl kawlnak ding ca le misual hna kha tlaih ding kha amah kha an rian ngan bik a si. Pu Sungpa nih chimmi ka duh tuk, state pawl nih an i lawm tuk ding bak si timi kha a hman bakmi ka si. Atu state i palek vialte khi ti an i lawm tuk cu President Trump nih National Guard a kuatmi hna kha hi lang ngan tein an chim an chim lo na tein an hawile te sinah an i ruahmi cu an i lawm tuk cu a ruang cu zantim ah phone call an tong ti lo zantim ah 911 call kha a tlawm deuh cang ti aho nih dah zantim ki lio ahcun tu lu call hna cu lo ka duh lo cu mu kha bantuk palek an rian vialte kha tampi kha an chan khawh cang hna cu i atu governor pawl Democrat governor pawl nih hin an state chung minung hna kha daw taktak hna selaw President Trump nih thil a tuahmi hi an i lawm tuk hnga ding kan si. Kannih Laimi zong hi aa lawm bak ding kan si. A ruang cu ka chim bantuk tein hika kan phanmi hi a luai tung sa nam hammi tam tam tuk an um i hi pungkam ca thilrit mi thilrit a cangmi kan tam tuk cang cu mu. Kha bantuk te zong kha kan i ṭhitnak ding ca khan a si a si ahcun hi bantuk an thil an tuah zong hi lawmh ding hna khan si. Kan zia kan i ṭhinnak cun le kan fim lonak ding si paoh khan cun hi cu cohlan ding bak si tiah ka ruahmi ka si. Laimi ai Laimi dirhmun bak in. Siseh siseh kan lawm. ICE kong kha cu kan van chim a sau lai caah khan a dangdang tete kha a biapi mi kha kan va um par i tu suimilam pakhat le minute 10 leng kan van si cang le hi a dang biapi deuhmi tu kha kan van kal hna lai i cun hika comment an van halmi hna hi kan hal ten hala tiah ka ruahmi kha a si i tim van zoh hmasa usih law midterm election atu 2026 hi si rua midterm election um ding si rua mah kongkau te kha fiangfai dong van kan chim piak hna selaw ti sila minung pahnih nih an van in hal hna i mah te kha zeitin thla kusung sung pa nangmah nih van let hmasa tuah hna law. Siseh kai lawm. Si midterm election timi hi kum hnih dan voi khat tuahmi si a tlangpi cun House House ca deuh ah hin si te House khi kum hnih dan ah voi khat peng thim min si le a bianabia ti Senate hna khi cu tungpung ah tapung hrawng hna an thim hna hnga maw ti ci an ka van thei lo le te biapi bik cun House i si le US election tuanbia kan zoh si si ahcun midterm election paoh khi a ṭuan liomi president party si lomi te opposition kan ti la cu te pawl nih khin majority hi an ngah an ngah mi khi a tam deuh zungzal le tuten midterm kum voi tuah dingmi hi ahhin Democrat nih majority house i an ngah si si ah khan cun mah kha cu punghman si lai punghman mu asinain Republican nih house bak i an tei ṭhan rih si ah khan cun khuaruahhar si lai a ṭhusan tuk dingmi thil si le mah kha US politic um ning mu le atu ning thlihran tiang kan zoh si si ahcun Democrat hi an chene ṭha lo ngai in ka hmuh. Pakhatnak ah hruaitu an nei lo. Chak suma ma hruaitu si tiah le chak suma si lo. Nancy Pelosi le si ti lo. Jeffrey Masine tiah le Jeffrey zong si hoi lo cu. AOC ti mi le AOC zong si fawn hoi lo cu. Mandani na khi mot khong song ma si nga bu major man si ri lo cu. Hruaitu ṭha bak an nei lo. Republican cu zoh hna u. Donald Trump um lo zongah Vice President JD Vance um cu JD Vance um lo zongah a mak taktak mi Marco Rubio um cu mu. Marco Rubio um lo zongah House Speaker Johnson um rih cu President tuan kho ding an tam tuk cu. Peter Hegseth te hna an um rih cu. A mak mak mu fit fit an um cu zoh hna u. Pawl khi an mui zong an mui zong an i dawh a fim zong an fim Pathian zong an thei cu Pathian zong an i bochan cu Democrat khi zoh hna u an mui zong chia cu Pathian zong Pathian zong an ralchan rih cu zoh hmanh u law micheu kan nih Satan party an ti zong khi a caan caan ah cun hmaan ngai cu an policy khi kan zumnak ah ai ral kah mi dawh tam tuk cu kan zumnak ah ai ral kah mi paoh khi an policy si dih nih cu le khakha si le cucaah cun tuten midterm election ah hin Republican an tei si si ahcun khuaruahhar bak si lai. Le punghman a sining ahcun cozah a si lomi party nih khin House khi an lak tawn. Le khakha thil kal ning si. Le atu i ṭha te i Donald Trump nih tariff hna tluang te tuah khawh cun atu i budget nan van thlak khawh ṭhan i cun Ukraine le Russia hna van daihtir khawh atu Iran cu a dih cang cu mu cun kha bantuk a van kal khawh i US sipuazi hna khupthal van le i atu i kan van chimmi 18 trillion hna biatak te an van ran khawh ṭhan i atu i tariff a tuahmi China siseh cun Brazil te hna le ram pawl le vei hna hi ṭha te i an hlawhtlin si si ahcun midterm election zong hi Republican nih an tei khawh ko timi khi ruahchannak te khi kei cu ka nei ṭhiamṭhiam. Le asinain punghman i kal ning dan ah hin cun tuten hi cu second term khi cu Democrat nih khin an tei ding ning a si. Asina belte in chim awk ṭha lo atu tiang an kal ning si ah khin cun Democrat cu a ton i bak khin phan a ton i bak an phan timi te kha van chim ta ka duh mi si kai lawm kha mangmang nih van pe te seh. Eh siseh. Di pawl cu di pawl cu an mui zong chia ti lam kha kha van pe tuah. Ah minung kan mui cu kan thinlung kan thinlung veite khi kan kan i dawhnak khi cu mu. Eh kan thinlung put a chiah peng ah khan cun kan mui hmai aa rem zongah a ngah ti lo cu ka chim duhmi khi si cu. Eh nifatin na thinhung pengmi minung hna cu mui dawh hmuh khawh an si lo cu. Anai te lawng ah voikhat an rak ni kho President Trump Nobel Peace a ngah lo ruangah. Mah ni ka cu an mak an mak kan i a voi khannak an ni ka hmuh mi ka si ro ka te. Ni khi thinhung atu ah Democratic Party hi cu thinhunnak huatnak ti pakhat le pakhat i ṭhennak tahchunhnak ah Trump nih mipem a rem lo ah hei ti bantuk menmen an policy an ran mi hrimhrim khi division an ti ti Mirang nih pakhat pakhat ṭhencheunak a karup in i ṭhennak Trump nih nu a rem lo ah hei ti bantuk Trump nih LGBT a rem lo ti bantuk ke rem lo nak longlong in khin policy kha policy khan an ṭhe kan ti lai khi ram a damnak ding sipuazi ṭhannak ding zeitindah kan fale te an him lai zeitindah kan ram a ṭhancho deuh lai tiah kha bantuk policy kha ngei lo in khan Trump cu ma cu si ah ma cu rem lo ah cucu a chiatnak long in khan negative ad long in khan an ni policy a kalpi mi kan si Democrat pawl hi Republican tu cu zeitindah US leiba hi kan ṭhum lai atu 37 trillion sang cu mu zeitin 37 trillion hi kai ti lo in zeitin maintain kan tu kho lai leiba kan cham kho lai ti bantuk zeitindah education ti US pumpi zeitin fimcawnnak hi zeitin kan ṭhanchoter khawh lai ti bantuk mu adang pawl sipuazi kan ṭhanchoter kho lai ti bantuk kha Republican cu policy an ngeimi kha si nan Democrat pawl cu kha bantuk policy pakhat man ngei lo atuni tiang khi vun zoh law zeizong vialte kha free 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 i Ronald Reagan nih rak chim balmi cu cozah nih piatana ka phisin le ti ahcun khi piatana phisin kho lo a ruang cu cozah hrimhrim khi piatana si cang e ti cun le a cozah nih a nang bom ding ka ra a ti khan cun kha cozah kha zumhtlak lo cozah si cang e ti a cozah nih zeitik hmanh ah kan piatana vialte a phisin kho lai lo e ti a hmanmi cu atu democracy nih an kalpi mi cu cozah nih ma cu kan in thup piak hna lai cozah nih kan in bawmh hna lai Medicaid free food stamp free kha bantuk kha an tuah peng ahcun a donghnak ah minung kan tha thu lai cu mu riantuan kan hum ti lai lo cun le khuaruahnak kha kan ngei kho ti lo a donghnak ahcun kan leiba nih US leiba van tong lai Taluk nih Taluk sin ah tangka kan cawi lai te atu hmanh hi Taluk nih 1 trillion hmanh Taluk sin ah tangka kan cawi rih lo nain US economy hi Taluk nih tlaih cang cu zeitin na tlaih khawh atu Taluk nih US stock vialte ti US bond cozah bond vialte khi a cawk ciammam i anai Trump le President Xi an i si lio ah President Xi nih Taluk investor pawl kha a thli tein a chimh hna i tariff hi Trump nih a ṭhumh lo ahcun atu US i government bond kan cawkmi vialte kan zur dih lai tiah ti hna u a ti ciammam hna i an vun ti le a thli tein kha bia kha bia kha a chuak dih. President Trump nih oh Tuluk he remnak kan ser ṭhan atu cun 90 day ve extension kan tuah ṭhan ti bantuk kha a vun chim ṭhan zong mu. E chim duhnak cu Tuluk bak nih khin indirect in US economy hi a control khawh cang cu. Atu stock market ti bantuk bond zapi tein tangka financial system vialte kha Tuluk nih a vun control cang i i leiba kan cawi hnga ding cu Tuluk a tampi kan cawi rih lai. Kha bantuk Tuluk ramdang sinah tangka leiba tampi kan cawi lengmang ahcun a donghnak ah ramdang nih USA control te ding khi si. Khakha Republican in an ṭih tuk. Tuluk nih maw US control sual ti khan ṭih tuk. Tuluk leiba sal maw kan cang sual ti khan ṭih tuk. Nan Democrat pawl cu an care lo. Mah caah cun atu election ah hin atu tiang ah Democrat lei in policy ṭha kha an chuahpi kho rih lo. I Medicaid longlong kha an chim mui khi si ko. Cun atu 2026 election ah hin House cu an zatein re-election te an i zuam ṭhan dih lai. An zapi tein nain Senate tu hi minung 33 aa zuam ding khan si. 33 chungah 13 hi Republican an si i 20 hi Democratic an si. I Republican hi a tlawm deuh aa zuam hnga ding an si. Democratic hi 20 an si caah an tam deuh. Cucaah cun ceilak an sung deuh kho men, tlawmpal an ngah kho men. Nan atu lo se an thil sining kan vun cuan tik American minung hna nih hin Democratic pawl kha crazy tiah an au cang hna i ti the party of crazy an ti cang hna i atu ning tein an kal peng ko ahcun American minung hna nih Democratic Party cu an kal tak thluahmah cang ko lai. Anai ah NBC nih atu data khan vun chuah i ti election data khan vun chuah i Trump a Trump khannak ah khan atu bantuk ah hin cun Democratic pawl nih an tei cang hna. Nain atu tiang ahcun Republican an tei dih hna, an tei rih hna. I kha data kha a hman ko ahcun atu tiang ahcun Republican hi lam ṭha kha an ngei deuh ti kha a vun langmi khi si. Siseh na lawm se midterm election kong he pehtlai in tlamtling tein nan van kan chim rua i tampi lunglawmhnak kan ngei. I seka hin kan upa Salai Sang nan van halmi kha nizan ah thawngpang hong mi kha si. Venezuela hi US nih tukma tim ralkap tam ngai a thlah rua ti bantuk kha si. Nizan ah khan Trump nih khan CIA zong kha Venezuela ram chungah biatak tein operation vei tuah ding kha vei authorize nawl ka pek cang hna ti kha a chimmi te kha ka van hmuh i mah kongkau he pehtlai khan te aku sungpa zeitel tlamtling deuh in na van kan chim ruah kho hnga maw? Si va tlawmpal te cu si ka theihmi um ve le te. Keimah ka van theih ning si ahcun atu US ralkap thonghra he ready tein a chiah hna ti si. Cucun Vei hi nizan zong ah khan nan hmuh ṭheo la cu truck a tuahmi sangphalawng te sangphalawng kha vei in missile in an van kah le te a voi thumnak maw si a voi linak dek an kah cangmi si le US i Venezuela hin a tam bik hi cooking le tu fentanyl ti bantuk drug pawl hi tampi a lut ti si. Mah kha pakhat cun a pahnihnak ah atu i an president pa Maduro timi pa khi mah khi misual dictator si. Cucun atu Venezuela i gang a tam deuh hi cu USA hin an um ti si cu mu. Atu ICE pawl nih biatak te operation an tuahmi zong hi Venezuela gang pawl khan hawlmi hna khi si. Le mah khi gang pawl nih khin atu vei zei kan ti la drug khi a biapi bik an tuahmi si. Cucun human smuggling zong an tuah. Cun meithal te hna mu hriamnam te hna hi biatak tein an zuar. Mah vialte pawl khi cartel an ti maw? Mah pawl vialte zong khi tampi na tel Venezuela hi. Le cucaah cun atu Venezuela president khi thlak an duh rua ti khin keimah ka zumh ning si. Le zeitluk zeitluk tiang dah an rengh lai ti cu ka chim na loin cun atu US cozah zong nih khin atu i Venezuela pawngkam ram pawl ah khin biatak tein FBI pawl zong a thlah cang hna. Cun anmah Venezuela Venezuela ram chung hrimhrim ah FBI nih ṭhohhlanzi tuah dingin American cozah nih a thlah cang. Le a kah le kah lo ding tu hi cu ai fiang rih lo. Le nan theih bantukin American ralkap ngaingai Venezuela ram chung i ke va thlak tiang kha cu an tuah lai hi ka zum tuk lo. Le a herh ning hin vulei van lei tu hin bom an thlak men la ti khi ka ruah. Le a target tu hi atu CIA pawl nih biatak tein target an pek hna si si ahcun khi target tu hi van lei khin an kah lai hi ka zumh. Le atu bantuk i ke ralkap i va luh hnawh kha cu President Trump nih hin a tuah lai ka zum lo. Le target a tuah si si ahcun President zong kha target a tuah khawh tuah khawhmi si. Cucun atu drug an tuahnak pawl vei pawl hmun vialte zong khin drug le keng an umnak pawl zong khin biatak te khin target a tuah khawhmi si. Le an tuk tak ding le tuk tak ding lo khi cu keimah nih ka chim kho lo le te. Ralkap thonghra cu ready an um. Cun American nih US cozah nih khin CIA le ṭhohhlanzi pawl kha biatak tein a kuat hna timi vial tiang lawng kha keimah ka van theih khawhmi cu si. Siseh, mangmang tama kong he pehtlai khan van peh chap ding na van ngai lama. Peh chap ding cu um lem lo, vun tling ngai ko. I atu Venezuela in khin USA hin te drug kha tampi kan rak ratpi hna submarine hna in khin drug kha an rak phurh ti kha cu tuchun report an ṭial ning le bang ah khan cun kha submarine in submarine ralkap timbo kan ti lai ti rili tang i a zuangmi bak kha drug phurhnak ca khan Venezuela e atu an president pa zong hi tampi aa tel le ti an zum. Amah nih hin tapung hna kha vun fial hna lai US te drug kha a luh hna tikah an zumhmi kha si. Kha kha US nih an theih an theih dih. Mah caah cun zeitindah kha pawl drug cartel pawl kha kan stop hna lai ti kan vei kan kham hna lai ti kha an i tinhmi kha si. Mah caah cun a si khawh chung in ralkap thazaang in si ah a herhmi paoh in khan vei dirhnawh kan tim hna. Tuchun zong ah an samring cu ceilak an khomh US ralkap nih an kah hna rua. Kei ah hin maw atu i Caribbean Caribbean rili kam ah khin vei nih khin Atu US cozah nih khin vei ti ralkap tinbaw ka ti la te tinbaw pariat a thlah cang. Ready te na chia Caribbean ah khin cucun F-35 khi F-35 khi pahra mah khi Puerto Rico ah khin ready te na chia. Cucun mah kha pawng ṭhiamṭhiam ah khin ralkap siseh cun aircraft pawl siseh cun tank pawl le atu vei kan timi tinbaw pawl kha tinbaw cungah khan ralkap le aircraft le vanlawng fighter jet pawl kha tampi a chiahmi hna um rih. Le mah kha an ready ngai ti khi lang le tuan deuh ka chim bantuk khan ke ralkap khan cun an lut theng men lai lo mah hi ka zumh ning ah khan target tu kha biatak tein ṭhuat te lai timi kha ka zumh. Le atu ning an sining ah hin cun naih pah dawh lo le target he an kah men lai ti cu ka zumh ngai ve. Se CIA biatak tein ai rawlhnak ah hin cun keimah hei zumh ve nak ah cun a cozah a thlen la khi ka zumh ngai ve. CIA nih hin biatak tein van hlathlai le tarkat zong cu CIA nih khan cu bantuk kha bantuk zawn cu ti kha tarkat kha an chimh hna lai i an keimah ka hmuh na tu an president pa khi Maduro khi a tlaih i cozah khi thlen khi a duh ko la ti khi ka zumh ngai i ma khi mah zawn te kha an van chimmi pin lei ah khan ka van bet mi siseh law siseh vai ah kan van chim ahcun tu kan bia ruah zong a nuam kan bia ngaih zong a nuam i a donghnak lei te ah a van kal pah u sih law suimilam pakhat le cheu kan van kal cang i vai ah comment biahalnak te kha Robert Boinun Thar nan van hal Trump Malaysia rat lai nak kong ah zeidah a tuah lai Kawlram ca ruahchannak um lai tiah van hal hna cucu atu a biapi bikmi a si nan chim cang maw dek ti ka si. ASEAN Summit i Trump a kai lai mi kongkau he pehtlai khan zeitel Kawlram kong ah ruahchannak um hnga maw timi kha an van hal duhmi si theo lai dah ka zum le ku sung pa nangmah nih na van leh thiam deuh men la dah tiah ka ruah. Si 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 mah ruahnak cio ka si ko le te. American US interest hi Kawlram caah hin a tlawm ngai le te. Vei ah kei cu Trump nih khin Tuluk cozah renghnak ah khin Kawlram khi hmang kho seh law ti khi ka duh ngai. Le bianabia tu i kan hnulei zongah House i tlawmpal hlathlainak an tuahmi real art kong kha te ka Chinram i a chuakmi real art kha atu vawleicung i real art a tam deuh khi China nih khin a control dih cang cu mu. Le atu US le Tuluk tariff an renghnak zong ah hin China i a hriamnam ṭha bik cu real art bak hi si cu. Atu vanlawng sernak te hna cun chip sernak te hna mu, cell phone sernak te hna an hmanmi pawl, cun nuclear bomb sernak hna an hmanmi pawl khi ti. A pawl lithium ti bantuk vei pawl vialte pawl real art pawl vialte khi Donald Trump nih kei cu Kachin ram khi biatak tein a lunglut seh law mah khi khin KIA khin biatak tein hnatlaknak nei hna seh law China khi zeiti maw ti khin van rengh seh law ti khi ka duh. Cun cu si lo si le Min Aung Hlaing zong khi zeiti maw khin van rengh seh law China he khin i bawm hna seh law Min Aung Hlaing khi China zong khi kan chim piak seh law khi ka van duh ngai. Le China Kawlram i tlangcung mi hriamtlai zong si hna seh cun Kawl cozah Min Aung Hlaing cozah zong siseh a bia an ngeihmi cu China bak si cu mu. Le Tuluk nih Min Aung Hlaing khi na rian i ṭhial chuak cang ti seh law a chuak ding si cu. Le Kawlram politic kan sining pi atu lio kan sining pi zakhat ah 70% hmanhsehlaw 80% ti ko si a kan tlaitu cu China bak si cu mu. Kachin siseh Shan ram vialte a tlaitu hna zong China si cu mu. Atu kanmah hika lei AA le kanmah hika lei pawl tu hi te zalong deuh in kan um le si. Le Asian ram i Trump a kal dingmi hi kei cu ruahchannak tampi ka nei tampi ka nei lem lo. Le zei bantuk i van tuaktan ding zong khi a chim awk a har ngai. Le tu ka van chim duhmi te kha American cozah nih herh bik atu lio herh bik cu real at si. Le real at cu Kachin ram ah um. Le mah khi kong te khin pehtlai khin Kawlram khi zeiti maw in thlennak ding lam khi a chuahpinak lam um hnga maw cu si lo si le China he khin i bawm khin Min Aung Hlaing khi biatak tein pressure pe hna seh law Min Aung Hlaing khi choih hna seh law ti Kawlram ah khin ṭha tein democracy thlennak ding khi China he khin i bawm in Kawlram i pressure an pek khawh si ahcun thlennak hi a rang bik sual lai timi tu tu khi keimah ka ruahnak sawh ka van chim ta bia si kai lawm. Siseh siseh mong te van chim ding na van ngai ma. Eh siseh President Trump nih atu Asian Summit hi te a hlan ah Philippine a voikhat rak kai bal cang i thong hi history ah khan a ca cun a thar khi si lem lo. I atutan zong hi Malaysia tuah ding kha si rua i a va kai lai. Cun Asian hruaitu pawl zong nih hin Min Aung Hlaing kha te ṭha tein legitimate leader an cohlang kho rih lo. Tahchunhnak ah Kawlram hruaitu taktak cu Min Aung Hlaing si ti bantuk te biatak tein an cohlan khawh rih lo caah atu Min Aung Hlaing zong khan sawm lo tiah kan thei i te report ah khan an chimnak ah. I President Trump i kal a duhnak a ruang zong cu Thailand le atu Colombia Cambodia an ti kha an i phomhnak i tlangnak zong kha kha pawl zong kha va zoh pa va chawnh pa hna kha a duh caah kal kho men tiah an rak ruah an rak ruah sawhmi kha si i White House len khan zeihmanh kha confirm kum rih lo a kal lai maw zei le tuah lai President Trump kha zei khoi ka kal lai ti bantuk te zeihmanh confirm kum rih lo i a va kal sual bel te ahcun kei cu US he naih tein ummi paohpaoh kha kei cu ka duhmi kha si. A ruang cu US cu democracy a kalpimi an si. Cun le a fim bakmi ti mifim mithiam umnak ram a si tikah atu US he aa kommi ram paohpaoh khi va zoh hna u law ram an ṭhangcho dih. Philippines si ah, atu Japan an si ah, South Korea, Israel ti hi ram ṭha lawng te khan si. Hi Kawlram zong hi USA hin atu Min Aung Hlaing hmanh nih khin biatak tein Trump he khin zei kan hnga i chawn thiam hna selaw Trump kha tu tu Kawlram hman kha va phan selaw a donghnak ahcun Kawlram hman kha a thlen khawhmi kha si. I zeitik hmanh ah human right violation ti bantuk kha human right a burmi hruaitu paoh cu US nih a cohlan lai lo caah i thil an tuahmi vialte kha ningcang te le dawh tein human right he aa pehtlai maw ti bantuk kha te US cozah nih an zoh peng ning kha si. Mah caah cun Kawlram hi USA hin naih tein hi um peng hna selaw i misual han tlawm deuh lai tiah ka ruahmi kha si. A hlan ah atu Kawlram thimnak ralkap nih Kawlram an vun lak hnu in US nih Kawlram kha te a vun kal tak cang i atu Kawlram cu amah tein a chia bikmi ram ah cang cu mu. Nain US nih a komh didomi ram paoh kha zoh hna law tu ahcun an ṭhangcho dih cang. I kannih Kawlram zong hi US nih kan US in naih tein khuasak ti kho kha kei ka saduhthah ngaimi ka si. Mah caah cun President Trump nih Asian le hi a mit kha vun vei vun zoh cang selaw vei a steering te kha te Asian le vun merh deuh cang seh ka duhmi ka si. Atu cu Middle East lawng kha vun focus deuh ca khan Middle East cu a thiang cang. Ukraine le Russia an tang. Mah kha cu tlawmpal ah process kal cuahmah mi kha si. Atu a tangmi cu kannih Asian Asian le hiti kan buai bak cu hihi President Trump nih rak kan cuanh pah ve cang selaw a ṭha ngai hnga. Atu zong hi Malaysia Asian ah hin rak kho selaw ti ka duh bak. A ruang cu ka chim bantuk in USA USA an i kom le deuh ahcun an ṭha deuh hrimhrim lai ti kha kei ka hmuh ning kha si. Hruaitu vialte zong kha dingfel deuh in khua an sak khawh lai ti kha keimah ka ruah dommi ka si. Siseh, siseh kan lawm. Si, vei hi pakhat te dawt iang hnem kha an ai lung si lo sala ku ku sung pa te va chim mi ah khan ai lung si lo sala tu he pu hot zangfah ten van ka hal piak a ka ti le vai ne thong ngakchia thong ting thum an tlau a timi kha a chim tam pah cang i a dikmi bak a si ko maw tiin van kan hal piak law Mang Khup Ling nih teh cu kong cu a thei ve hnga maw? Nangmah na bia theih ai palh maw si maw asiloah nangmah nih a chim nai palh maw ting thum ah a dikmi si ko maw timi kha theih a duh si lai. A hmanmi si. A duh ahcun vei Google zong khan va zoh ko selaw ti. Ku Suba chimmi ka hmanmi si ting thum bak an tlau. I DHS nih ṭha tein an langhtermi khi si. Okay. Okay, siseh kan lawm siseh la tu he suimilam pakhat le cheu kan van i ruah cang e. Si kho seh law thlakhat voi khat hrawng hlang tal he cu a tlawm bik tu bantuk biaruah ṭinak van ngeih hi a nuamh zong nuam ngai. Kan bia pakhat nih nan van chimmi pin ah khan pakhat nih nan van chap tikah bia kha a tlamtling chinchin i ngaih zong kha a nuam chinchin le kan i lawm taktak si timi te kha van chim ka duh. A donghnak lei ah van kal ko sih law tutan hi US kong hmanh hi hal kan duhmi hna kha a tampi um rih nain i vai ah next time ca khan van i chia rih ko sih law tutan cu kan biaruahnak mah hrawnghrang hin van si rih phot ko seh. Voikhat ah khan sau tuk tam tuk kan chim sia khan cun a har lai ca khan te vai ah hmailei ca khan i chia rih u sih law Pathian a damnak tu kan pe seh law a donghnak lei ah teh US kong he pehtlai in zeidah khi biacah nan duhmi maw sahar nan duhmi chim nan hrelhmi hal awk kan van in theih lomi te tham sual si ahcun hika ku sung sung pa nih khan van chim hmasa lo cun mama nih khan van peh te seh cun kan biaruahnak kha atutan cu kan van donghter te lai. Si, tuzan te host a kan tuahtu siseh cun ka hin mangmang siseh a kan zohtu nan dihlak cung ah lunglawmnak tampi kan nei. Se kan chim sualmi le kan rel sualmi um sual si ahcun kan theithiam te u law comment zong vei khan kanmah zong nih correction tuah khawh kan i zuam lai ti ka van chim ta ka duh. Le vawleicung ah an chim zungzalmi cu politic ahcun full stop um lo timi kha si. Cun politic cu local ti si. Politic kan hmuh ning khi kanmah le kan sining kan dirhmun cio khin hmuh ning si. Le kan hmuh ning hi ai khat kho lai lo. Asinain democracy ahcun kan ruahnak ai khat lomi kha pakhat le pakhat kha kan i respect cio ding si, kan i theihthiam cio ding si. Republican a ṭan ruangah i huat ti bantuk, Democrat a ṭan ruangah i huat ti bantuk kha cu kan thinlung a te tuai tuk an a te tuai tuk ca bia khin si lai. Le democracy kan duh kan ti ṭung i kan pom ning, kan hmuh ning, kan ruahnak ai khat lo i kan huat si ahcun mah kha cu kanmah kan chambau bia si la. Cucaah cun Democrat an si ruangah khan hohmanh i hua hlah usih. Republican kan ṭan ruang zong khan hohmanh i hua hlah usih. Politic ahcun a phung si. Politic ahcun khin permanent enemy le permanent friends timi khi an um lo ti si. Le a caan ah khin kan i kom la, a caan ahcun kan i do ko lai. Asinain a zungzal in kan i hua la lo timi kha mu hawikom kan zungzal ko la timi te kha van chim ta ka duh le se hmailei zong i caan ṭha um si si ahcun ka hin host nih a van kan thawng a van kan thanh ṭhan te lai i tel khawh kan van i zuam ṭhan te lai. A kan zohtu nan zapi cungah lunglawmhnak tampi ka nei ti kha van chim ta ka duh. Kai lawm. Siseh, amang na van pe hlan te khan zaangfah tein hika Cinzah van na halmi kha a cunglei ah khan a rak kai cang, zei bantuk dah si ti kha a ka theih lo caah khan si lo mu. Comment kha te khan a van tam tikah khan a cunglei kai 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 i a dihlak khan a lang thlu tawn lo i kan hrelhmi bia kan chim pah, bia kan hal pah hna tikah khan kan hrelhmi kha um kho. Na hal na duhmi kha zaangfah tein van ṭial ṭhan tuah law zei bantuk dah hal na duhmi timi te kha van tanh khawh kan van i zuam lai. Saka lawm kha maw van pe ko. Siseh, tuzan hi kan zohtu vei nan chan him ngai te lawmnak tampi ka ngei. I kan theih bik ca le kan thim bik ca kan chim mi ka si lo i kanmah ku sung sung pa si kem sia politics hi huam bak mi kan si. Politician ngai cu kan si rih lo. I asi hmanh kan si kho te hnga ma nain zeitindah thawngpang kan kan relmi chungin te hi minung mipi ca zeidah ṭhami um hi, hi thawngpang nih hi zeidah a sawh duhmi si ti kha kan matu nih analyze kan tuahmi kha si. Hi ku sung pa zong nih mah cu tuah ve mi si, kei zong mah cu tuah ve mi ka si. Hi micheu nih journalist nan si tiah kan ti, journalist kan si lo. Kannih cu thawngpang an ṭialmi kha mipi caah hi zeidah si tiah vei a langhtermi kan si ti. I kan bia tuzan chan zong an kan ngeih ca kan i lawm. I kan chimrel chim cun kan ngaithiam u law tuzan host kan tuahtu Salai Lian cung kan i lawm. I Pu Sung pa hei zong kan i tong kan i tong chan kho te lawmnak tampi ngei. I khat voi khan an ti caah chatin calendar zong ka vun chia te law i update tuah lengmang hau. I mipi hna zong zeitin tete Republican policy zei dah si, Democrat policy zei dah si ti bantuk kha Bible ca zong nih chim cu chimnak um lo ahcun theihnak um kho lo ve tiah a ti te. Chim tuan um lo ahcun theihnak um lo ti si. Kan mipi zong US ah a phanmi kan tam ve cang hi ti. Hmailei ah zei bantuk biachahnak dah kan mipi aiawh in kan tuah khawh ti zong kha hi bantuk kan i ruah kan i ruahmi in hin zei khi biachah khawhnak hi te kan ngei kho lai. Zei party dah kan ṭanpi a ṭha lai, aho dah vote kan pek a ṭha lai ti bantuk kha hi kan chimmi thawng in te tampi aa fiang lomi pawl zong nih khan finnak kha kan hmuh lai tiah zumhnak ka ngei i lawmhnak tampi ka ngei i tuzan ah kan zohtu nan tam i comment a kan petu zong nan tang i nan comment kan rel manh lomi hna um ahcun kan ngaithiam u law keimi ka sia ka hin ku sung sung pa sia kan pumpak zong in man chim ka zei si tiah hal than ku kan si ti khi ti mun chim ka duh lawmhnak tampi ka ngei. Siseh siseh nga lawm si Cinzah van kha na bia hal duhmi kha na van tial than maw? Oh sorry sorry. Mi ka van tial than i van nan van let kho hnga maw? Nationalization an kawh ciami hna hi an ko than te hna lai maw? Ti seh kei ka van i fiang deuh lo. A biahalnak khan nan van i fiang dak maw? US citizen an pek cangmi hna kong man na chim duh si hnga. US citizen pek cangmi si ahcun sualnak a ngan tukmi dah na tuah ti lo khan cun te kawh ṭhan khawh cu si ti lo. An in kawh ṭhan hmanh ah ṭha tein na case kha judge sinah khan ti an chim hau lai cozah nih. Cozah nih taza an cuai an in duh ahcun direct in an in thah piak kho lo. Judge court system in khan a kal ṭhan ta hau. Court nih timhah piah hnu lawng ah cozah nih rian ṭuan khomi khi si cang. Hi cu US, US citizen a si cangmi hi cu SSO in khan green card bantukin duhpo in cozah a ṭuan lomi nih tongpiak khawh khi si ti lo ti kha vun fianter ka duh chan maw? Okay. Siseh kan lawm si kan van peh lebang cun a sau lai i le e a donghnak te hi ka hmun lian nih an pahnih Starbucks dinnak ah zel kuatnak kan tar piak si te lo tha lai an chim tha tuk ti le pathum kan si le amah pahnih lawng kuat cu ma kha nga la lo keimah zel kan kuat lai i kan pathum dinnak te kha kan laksawng te kon ne. Kan i lawm, kan i lawm. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk kha a vai ah na kan kuat taktak lo hmanh ah mah ti tha na kan peknak cungah khan lunglawmhnak tampi kan ngei timi te kha mu. Kan biachimmi nan theih bantukin delay a ṭanhmi caah cun ngaih nuam lomi zong tampi um ko lai. Asinain khi kan ruah ning kan hmuh ning te kha zalong tein kan chim cio mi hna pumpak huatnak le i rem lonak kha zeihmanh um lo timi te kha nan kan theihthiam piak ding kan duh. Pathian nih damnak kan pe seh law thlakhat ah voi khat tal cu tu bantukin ṭhut khawhnak caan ṭha kha kan van sersiam ṭhan te lai i kan van ṭhu ṭhan te hna lai timi zong kha mu a donghnak lei te ah khan van chim ta ka duhmi si. Nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Kan bia rak ngaitu nan dihlak chun ṭha mang ṭha dih hna u.